ברוכים הבאים צו א פרישע נייע episode פון די פארברענגען פאדקעסט, א ספעציעלע episode לכבוד פסח, די upcoming יום טוב. בעזר השם האבן אונז א זייער וויכטיגע געשמאקע conversation פאר די היינטיגע episode. איך וויל שוין גלייך אריינגיין אן קיין שום הקדמות צו די נושא פון די היינטיגע discussion. ווען עס קומט צו פסח איז דא א געוויסע disconnect. אין די אין אונזער אין אונזער ideal vision פון פסח האבן מיר אונז די image פון חירות, די image פון מלכות, אונז אונז לערנען חדר וועגן פסח איז אלס א פרייליכע געשמאקע יום טוב, אין אלע pictures, magazines און advertisements וועגן פסח איז דא א מלכות, ס'איז דא חירות, ס'איז דא אלס איז געשמאק, יענץ איז די vision, יענץ איז די ideal. למעשה ווען עס קומט צו reality איז אפטמאל נישט אזויפיל פונקטליך אין די מצב. פסח איז אפטמאל attached מיט anxiety, אסאך מאל איז attached מיט stress, tension. און די שאלה איז אויב מען קען bridge ען יענע gap, אז פסח זאל נישט זיין ideally זמן חירותנו, זאל אמת'דיג זיין זמן חירותנו, א פרייליכע צייט, א רואיגע צייט, א פרייליכע יום טוב, און זאל זיין א געשמאקע צייט פאר אונז, פאר די בני בית און פאר אלע אידן. יענץ איז די נושא, און ביי דעם וויכטיגע נושא האבן מיר די זכיה ארויפצוברענגען זייער א חשוב'ע גאסט, איינער וואס האט, איך האב שוין לאנג געוואלט ארויפברענגען אויף די פאדקעסט, אבער מצד סיבות שונות למיניהם האט זיך עס נישט אויסגעארבעט, אבער למעשה ברוך השם לכבוד פסח די מסכים געווען דא ארויפצוקומען, די אונזער גאסט איז מער נישט ווי מיין אייגענע חשוב'ע טאטע הרב גינזבערג שליט"א, וואס איז באקאנט פון מוסדות גן ישראל, איז באקאנט פון אויכעט פון די כינוסים פון ל"ג בעומר דא אין בארא פארק, ער איז באקאנט פון שמחת בית השואבה, אבער פאר מיר איז ער באקאנט ווי מיין טאטע. איך מיין אז ס'איז נישטא קיין מער פאסיגע גאסט צו פארברענגען מיט אונז וועגן אמת'דיג מאכן א געשמאקע רואיגע אטמאספערע אין די שטוב ווי הרב גינזבערג, so שכוח ארויפצוקומען און it's a pleasure to have you here. Likewise. שכוח. Okay, פארדעם וואס אונז גייען אריין אין די actual discussion, איך האב נישט געזאגט פריער אבער איך וויל dedicate ן די episode לעילוי נשמת זיידי עליו השלום, וואס זיין יארצייט איז ממש פאר פסח י' ניסן, איך געדענק אים זייער שטארק, ער איז very very vividly in my mind, ער איז אוועק י' ניסן תשס"ה, איך געדענק יענע פסח, און אלע גוטע זאכן וואס אונז שמועסן דא זאל זיין לעילוי נשמתו, אויכעט פון די באבע עליה השלום, הרב משה יוסף בן הרב אלעזר יונה זכרונו לברכה און לאה בת צו אביגדור עליה השלום, די זעלבע טאג, די זעלבע טאג י' ניסן, וועלכע יאר? תש"פ עפעס? פ"ב. פ"ב. זאלן נשמות האבן עליה און זיי זאלן זיין זאלן מליץ יושר זיין פאר אלע קינדער און אייניקלעך, איך האף אז זיי זיכער האבן אסאך נחת פון וואס איר טוט אלע געוואלדיגע זאכן אין שטאט, און איך האף אז אויכעט פון וואס אונז טוהן מיר, און זיין א גוטער בעטער און אראפברענגען כל מיני ברכות און השפעות. אמן. לטוב הנראה והנגלה. So פסח איז א צייט פון פרעגן שאלות, וויל איך דיר פרעגן אפאר קשיות. אסאך פון די שאלות וואס זענען, מענטשן האבן מיר אריינגעשיקט שאלות, איך האב ארויפגעלייגט אויף די WhatsApp, און by the way, כאן המקום לעורר אז דער וואס האט נאכנישט ליידער רחמנא לצלן זיך subscribed צו אונזער WhatsApp status איז נישט צו שפעט, I don't know if you gonna do עס, אבער דער וואס האט א שייכות דערצו קען אריינשיקן א message 347 347-524-2278 שיק די ווארט subscribe, מען גייט דיך אריינשרייבן צו די WhatsApp status צו קענען מיטהאלטן אלע וויכטיגע updates פון די פארברענגען פאדקעסט. Okay, so אסאך מענטשן האבן אריינגעשיקט שאלות, שכוח פאר אלע וואס האבן אריינגעשיקט שאלות, און וכאן הבן שואל לאמיר אריינגיין גלייך אין די ערשטע אין די ערשטע שאלה. די ערשטע שאלה האט צו טון מער מיט די הכנות פאר פסח. אונז האבן געשמועסט אין הקדמה אז ס'איז דא א געוואלד פון סטרעס אין אסאך נארמאלע אידישע משפחות. Million dollar question, I mean, יעדער ווייסט אז ס'איז נישט א גוטע זאך צו ווערן אנגעצויגן, יעדער ווייסט, יעדער וויל נישט, אפילו ווען מ'ווערט יא אנגעצויגן וויל מען נישט בעצם זיין אנגעצויגן. וואס איז די פראקטישע, if you could share some simple tips ווי צו avoid ן אדער לכל הפחות אביסל פארמינערן, אביסל קלענער מאכן די סטרעס, אז you know דאס איז דא אסאך ארבעט וואס מען דארף, וואס אונז טוען מיר, און ווי קען מען עס טון מיט א רואיגקייט? The floor is yours. So, ס'איז זייער א פראקטישע שאלה. איך דערמאן זיך אלעמאל וועגן א חזל. און מען לערנט דער חזל, די חזל זענען בבלי און ירושלמי, די גמרא דערציילט א געשיכטע, א פלא'דיגע מעשה. אבער ס'עפנט אויף א גאנצע וועלט וואס דאס מיינט אריינגיין אין א תקופה, אין א זמן, אין א מצב, אין א וועג ווי מ'קען ערווארטן אז ס'וועט זיין מוצלח'דיג אינגאנצן, פונקט וואס מ'וויל אזוי וועט זיין די outcome. די גמרא דערציילט ארבעה נכנסו לפרדס, זענען געווען פיר גרויסע, בן עזאי, בן זומא, אחרא, רבי עקיבא, די הייליגע תנא. ווי זענען זיי געגאנגען אויף א שפאציר? א שפאציר אין די הימלען. זענען געגאנגען באזוכן וואס טוט זיך בשמי מרום. עולמות עליונים. עולמות עליונים. פארשטייט זיך אז זיי האבן געקענט, זיי האבן געקענט האבן אזא עליית נשמה אז זיי גייען באזוכן זען וואס טוט זיך בשבילים דרקיע. די גמרא דערציילט אז ס'איז נישט געווען אזוי בא'טעמ'ט. ס'איז נישט געווען בא'טעמ'ט, איינער פון זיי איז הציץ ומת, ער האט געקוקט, זעט אויס ער האט געקוקט אין א מצב פון קדושה וואס איז געווען העכער פון זיינע כלים, ומת, ער האט נישט געקענט דערהייבן. נישט געקענט אויסהאלטן. נישט געקענט אויסהאלטן. ס'איז געווען, איך מיין, כלות הנפש, ווי מ'זאל עס רופן, אבער זיין נשמה איז אויסגעגאנגען. די צווייטע הציץ ונפגע, ס'האט אים אנגערירט, נפשיות'דיג איז ער געווארן גערירט. דער דריטער רחמנא ליצלן איז אראפ פון דרך. רבי עקיבא, זאגט די גמרא, נכנס בשלום ויצא בשלום, נאך דעם גאנצן שפאציר איז ער צוריק געקומען בשלום און האט ווייטער געקענט פירן זיין עבודת הקודש. פרעגט זיך די שאלה פארוואס טאקע? זיי זענען נישט געווען סתם מענטשן, זיי זענען געווען די וואס האבן געקענט גיין בשמי מרום. וואס איז געווען אזא נפקא מינה אז זיי זענען געווען נפגע און רבי עקיבא נישט? לשונו הזהב פון חזל, חזל אין די דערציילן די מעשה זאגן אונז די חילוק פון רבי עקיבא מיט די אנדערע. ווען די גמרא דערציילט די חילוק פון רבי עקיבא מיט די אנדערע זאגט ער נישט זיי זענען נישט יצא בשלום און ער איז יצא בשלום, זיי זאגן רבי עקיבא נכנס בשלום און ויצא בשלום. דא לייגן אונז חזל אוועק א יסוד, דו ווילסט ארויסקומען בשלום פון וועלכע נאר מצב, דארף זיין א נכנס בשלום. רבי עקיבא האט געהאט א ציל. גייט ער סתם שפאצירן אין הימלען? ניין, וואס וויל איך זאל זיין די תוצאה פון דעם שפאציר? איך גיי נישט אריינגיין וואס די אנדערע ביי זיי איז געווען א שאיפה, זען די הימלען, זען רוחניות, זען קדושה, ס'איז אויך געוואלדיגע זאכן. אבער רבי עקיבא האט נישט דאס דאס איז נישט געווען זיין ציל. זיין ציל איז געווען איך וויל ברענגען הימל זאל אראפקומען דא אויף דער ערד, איך וויל די קדושה, דאס אור אלוקי וואס טוט זיך למעלה, וויל איך זען ווי קען איך דאס אראפברענגען דא למטה, איך האב א ציל, האט א ציל זאגט די גמרא, נכנס בשלום, ער האט געוואוסט ווי ער וויל גיין, יצא בשלום, ער איז נישט פארקראכן, נישט געקוקט דא, נישט געקוקט דארטן, ער האט געוואוסט וואס איז מיר נוגע אין דעם גאנצן שפאציר אז זאל קענען זיין יצא בשלום. ס'איז א יסוד אין יעדן יעדן מצב אין לעבן, ווען נאר מען קומט צו א נייע שלב, א אינגל גייט אריין אין חדר, א בחור גייט אריין אין ישיבה, א בחור גייט גייט אריין אין די לעבן פון חיי נישואין, ער גייט חתונה האבן, גייט בויען א שטוב, א מענטש גייט אריין אין א נייעם דזשאב, ווי נאר זאל זיין, שטעל זיך אפ און טראכט, נכנס בשלום, פארוואס גיי איך דא, וואס גייט, וואס וויל איך דא אויפטון מיט דעם שלב, און אויב איך האב פאר זיך א קלארן בילד וואס איך וויל זאל זיין די תוצאות וועט זיין יצא בשלום, וועסט נישט ווערן וועסט נישט ווערן איבערראשט ווי דו רופסט עס stressed, because איך בין גרייט פאר די מצב פריער און איך ווייס פארוואס פארווי פארווען, איך ווייס צו צו זיין פארזיכערט אז איך וועל נישט לאזן דער מצב זאל מיר פארקריכן. איז that mean planning? דאס איז די זאך? Planning? Step number one איז planning, און דא חזל זענען זייער קלאר. דאס פשט נכנס בשלום אז מען גייט אריין מיט א געוויסע פלאן? זעסט? So נכנס בשלום האט צוויי פון לכאורה, עס קען האבן אסאך, אבער וואס נוגע צו אונזער שמועס דא, נכנס בשלום מיינט בכללות'דיג, איין מינוט, עס קומט יעצט זמן חרותינו, וואס איז דאס אייגענטליך? וואס וואלט איך געוואלט דער זמן חרותינו זאל אויסזען, און וואס זענען מיינע אויסזיכטן? און במילא ווען איך ווייס what my goals are, וועל איך זען אין יעדן פרט פון דעם מצב פון דעם שלב פון די צוגרייטן פון די זאך, איין מינוט, ס'שטימט, ס'שטימט מיט יענעם גאנג? חרותינו? דער שטימט מיט חרותינו? איך האב א, איך האב א באראמעטער וואס לאזט מיך נישט פארקוקן, פאר ווערן פארזינקען אין די, אין די ארום, I stay focused. So that's, that's the general idea. Then you want to bring it down to פרטים. אה, וויבאלד איך וויל דאס זאל אויסברענגען, ווי אזוי וועל איך טאקע קענען אז די זאך אז דער מצב זאל מיר ברענגען חרותינו. Bring it down to very nitty gritty details. So לאמיר טאקע רעדן פון nitty gritty details, מען קומט אהיים ליל בדיקת חמץ און מען געפינט אויס אז צוויי פון די צימערן וואס מ'האט געברענגט איז שוין גרייט. דיין. He wasn't done. Wasn't done. נאט really, דאס אדער אדער מען קומט אהיים, מען האט געדארפט אביסל groceries, מען איז געגאנגען groceries אבער מען איז געקומען עפעס האט מען פארגעסן. So למעשה האט מען נישט די זאכן וואס אונז דארפן מיר, אונז האלטן נישט ביי די פלאן, און it's a natural, איך ווייס נישט ווי ס'גייט אריין מיט מנחת בשבים, אבער למעשה it's a natural reaction אז דאס ברענגט אריין גלייך א סטרעס, so וואס איז די מהלך דא? היא הדבר אשר דיברנו, we can't begin with ליל בדיקת חמץ, it's a disaster. That's why חזל זאגן אונז, שלושים יום קודם החג, הייב זיך אן גרייטן, על כל פנים 2 וואכן, 2 דעות אין חזל געברענגט אין שולחן ערוך. וואס הייסט שואלין ודורשין? מיינט נישט נאר זאלסט וויסן די הלכות, פונקט וויפיל א כזית מצה איז אויך זייער וויכטיג, מען דארף וויסן וואס א כזית מצה און וויפיל כדי אכילת פרס, ס'איז אלעס וויכטיגע הלכות. אבער שואלין ודורשין ביי הלכות החג מיינט אויך הליכות החג. וואס זענען די גאנגען פון דעם יום טוב? גרייט זיך צו אויף אלע געביטן. הלכות, יא, איך דארף וויסן וואס דאס מיינט האבן א שטוב וואס איז נקי מחשש חמץ. ס'איז נישט דא קיין משהו חמץ, וואס דאס די איסור ביי חמץ איז אנדערש נישט דא ביי אנדערע איסורים, אז אפילו, וואס אפילו במשהו. So, אויב איך ווייס א משהו, it's a אנדערע, it's a whole different game. איך דארף זיך צוגרייטן, how we gonna make sure אז יעדע צימער וועט יא ווערן געטון. פרעגסט פראקטיש? Sit down. Today, right now. מ'האט נישט געטון ביז אהער, whenever we have that clarity, clarity, that awakening, sit down with a pen and paper. Ideally, מען זיצט זיך אוועק מיט די בני בית און מען שרייבט אראפ. מיט די ווייב, מיט די... מיט די, מיט די ווייב, מיט די קינדער, is wonderful. This is a family meeting, it's a serious meeting. We're doing this as a unit, און אינטערעסאנט, ווייל ביי הכנה פאר פסח איז געווען, אכילת פסח, דחוסי על הסדר, די גאנצע משפחה האט געדארפט זיין צוזאמען איינגעשריבן, א חלק פונעם קרבן פסח, א חלק פון די הכנות. We're all in this together, און יעדער שפילט א ראלע. יעצט גייען מיר נישט צוזעצן צום סדר, א גרויסע מחותן, איך בין דא. No, יעדער לייגט צו א האנט, און יעדער איז א חלק פון דעם. אויב אונז זאלן מיר אלע שפילן זמן חירותינו, we all have to make it happen. And we say, we play back the game. Okay, I mean, ליל בדיקת חמץ, exactly what you described. You want to make sure אז יעדן חלק פון דעם שטוב איז נישט דא קיין רעפט אויף we've had Cheerios. We've had געוואלדיג. We're not, no, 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 no. Let's go backwards. ליל בדיקת חמץ דארף זיין, יעדע שטוב ריין, okay. So א טאג פאר דעם דארף זיין דאס, עס ווענדט זיך ווי די שטוב גייט, אמאל גייט מען פון אויבן אראפ, מען מאכט אונטן פסח'דיג, נאכן אויבן ברענגט מען צוריק ארויף חמץ, עס איז נישט, you have to calculate exactly וואס איז פראקטיש פאר יעדע דירה. עס איז נישט דא, יעדע שטוב איז, דער לעבט אין א basement, דער לעבט דא, דער דא, whatever the circumstances are, really make a plan. אויף ענגליש גייט אזא פתגם, איך גלייב ס'ארבעט אויף יעדן שפראך. If you succeed to plan, you can plan to succeed. Oh. If you succeed to plan, you can plan to succeed. איך האב געהערט אויף א פארקערטע זאך. ווי איז געהערט? If you fail to plan, then you plan to fail. אבער אז מען קען זיין positive, ווי האט ער געזאגט, אז מען קען גיין גלייך, וואס גייסטו קרום? What's the גלייך, וואס איז קרום? וואס גייט מען קרום, מען קען גיין נאך קרום. אט אזוי. So the bottom line is that really planning is not, it's not a human idea. Shulchan Aruch tells us to plan. Torah tells us if you want to, דו ווילסט קומען צום יום טוב, נישט ווי אראפגעפאלן פון די לבנה, עס דארף זיין הכנה. און טאקע הכנה, let's talk practical, know די הלכות, וואס יא, וואס ווי ווען. מען עפנט אויף א ספר, ס'איז א אנדערע דערהער, מען קומט אריין צו דעם יום טוב, אן אנגעגרייטע. און דאס איז א ספר, מען רעדט שולחן ערוך, די גאנצע דא שולחן ערוך, היינט איז דא הערליכע ליקוטים, וואס נעמען עס מער אין א פראקטישע, modern day language, modern day scenarios. Scenarios. טאקע, you're describing about lining your kitchens, how, what, when. המקום שמכניס בו חמץ, שאין מכניסין בו חמץ. אמאל, אמאל לייגט מען אזויפיל דגוש, ווייל די וועלט זאגט, דאס איז נישט חמץ. דאס איז טאקע נישט חמץ. And it's a wonderful thing, צו האבן א ריינע שטוב, לכבוד פסח, ס'איז אויך א כבוד פאר יום טוב, ס'איז א ריינע שטוב. אבער to know where to draw the line, what's the priority now? Priority is צוגרייטן די שטוב פאר פסח. You have time? Do a whole spring cleaning, wonderful. It's a time ווען אסאך אידישע הייזער מאכן א spring cleaning. But if you have priorities, and you know my goal is זאל זיין א שטוב וואס איז ready פאר בדיקת חמץ, you'll be ready. We can do it, we just have to plan it properly. So, ביידע גאנגען, ראשית כל איך האב א general גאנג, איך וויל אנקומען, לייגט אריין די GPS. I want to get from point 1 to point 2. איך ווייס ווי איך וויל אנקומען. Now I can take many routes, I can take bumpy roads, I can take side roads, I can take with tolls, with stress, with this, I can let me get the quickest way there. We operate on both both frequencies. So רעדנדיג וועגן גלאנצן, דערמאנט מיך אז ס'איז איינע פון די זאכן וואס ווערן אסאך מער overlooked, איך ווייס נישט אויב דאס איז ממש אין די גדר פון וואס מ'דארף טון פאר פסח, אבער עס איז definitely if you want go the extra mile איז עס כדאי עס צו טון, און אסאך מאל איז דא די bins וואס שטייען אינדרויסן וואס אפט מאל האבן אסאך actual חמץ אין דעם, און אויך איז דא נישט קיין געשמאקע ריח, עס fit נישט אריין מיט די גאנצע זמן חירותינו מיט די נכנס בשלום, so פאר דעם איז דא Mister Sparkle איז א היימישע קאמפאני דא local וואס זיי קומען אריבער און זיי power wash ן דיינע bins און די sidewalks די porches אלע דיינע זאכן זאלן זיין גלאנצעדיג. You're talking זמן חירותינו. דאס איז די next level זמן חירותינו, שפאגל ניי, you come, it looks like you have a new house, ממש אזוי, און they take care of you, best service, מ'קען זיי גרינגערהייט באשטעלן, זיי טוען commercial, residential, no job too big, no job too small, געב זיי א call, Mister Sparkle, און גייט דיך care נעמען ווי א מלך. Okay, איך האב דאס גע mention ט מאכן א meeting מיט די בני בית, ס'איז נישט א שאלה וואס כ'האב צוגעלייגט דא, אבער איך מיין אז אסאך טראכטן אפשר דאס איז טאקע די מהלך צו מאכן אז קינדער זאלן טאקע ווילן participate. Participate. It's a wonderful wonderful question. די שאלה איז, why do we want children to participate? ווייל איך דארף נאך help? אויכעט ניין. אמאל ענדערש די קינדער זאלן זיך שפילן אינדרויסן און נישט פארדרייען דעם, we can get things done. אמאל להבדיל עס קומט א helper אין שטוב קען קען get things done much quicker whatever. אמאל קען עס אפילו זיין אז ס'וועט נעמען מער כח און מי און focus to guide and direct די קינדער, אבער דאס איז הכנה פאר יום טוב, it's an opportunity ווי יעדער איז א מיטגליד, everyone is participating, יעדער שפירט די excitement פון הכנה פאר יום טוב. And talking about זמן חירותינו, this is an objective, א goal, אן agenda אין די הכנות פון יום טוב, how am I going to make אז אלע קינדער ווילן נישט נאר מיטארבעטן ווייל זיי מוזן מיטארבעטן, נאר זיי ווילן מיטארבעטן, it's exciting, it's fun, it's it's a thrill, and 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 really, די whole יום טוב ופסח איז והגדת לבנך, דאס דאס ווי די יסוד פון חינוך פון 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 אידישקייט איז והגדת לבנך, די זמן ווען מען ווען מען ווען when you pay attention, they're the center of focus, center of attention, they are the the ווי מען קען זאגן די די heroes of the סדר, זיי אויף דעם אויף דעם איז עס געצילט, די מסורה פון אידישקייט דורך אלע דורות, והגדת לבנך ביים ליל הסדר, כאן הבן שואל, דא מאכט מען מטמי התינוקות, part of that הייבט זיך שוין אן פון פריער פון די הכנות צו פסח. פראקטיש גערעדט, וואס וואס טוט מען אז מען זאל טאקע פילן א thrill, דאס האסט געזאגט אז ס'איז דא א געוויסע excitement, איך וויל נישט, איך וויל נישט צוהעלפן, איך וויל נישט טון, איך וויל נישט אריינגיין אין צימער, איך וויל נישט טון די vacuuming, איך וויל נישט, איך וויל נישט צודעקן די kitchen, I wanna go די שול, I wanna go כ'ווייס נישט ווי, כ'ווייס נישט, כ'וויל זיך שפילן, גיין אויף א scooter, whatever it is. וואס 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 די וואס טוט מען למעשה אז ס'זאל ווערן פון annoying א burden צו אן opportunity און excitement? ווי אנדערע דערמאן זיך נאר איינמאל, איך געדענק אז איך האב אזא memory אז מ'איז צוזאמגענומען אונזער whatever די older siblings און עס מסביר געווען אז די מ'האלט דא און מ'האלט דא און דא עס קומט באלד דאס און דאס whatever you want דאס מסביר געווען ווי וואס דארף געטון ווערן אז מ'זאל קענען אנקומען צו ווי דו געזאגט די goal ווי מ'זאל טאקע אנקומען צו די goal און בכדי דאס צו טון האסטו מסביר געווען די only way possible איז אויב דו טוסט דאס און אויב דו טוסט דאס און אויב like האסט I don't wanna say, clarify די וואס וואס דארף געטון ווערן, פארוואס עס איז וויכטיג, און פארוואס דאס איז די איינציגע וועג צו אנקומען מיט א רואיגקייט. So maybe that's I'm just remembering now. That could that could be a wonderful way, what I'm wondering is, ס'איז דא ס'איז דא א זאך וואס וואס מ'קען טאקע. ניין, get it mean, I mean. Get it, if it worked it worked, whatever works. I don't know if it worked. But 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 getting everyone involved, און מ'זעצט זיך אוועק ביים טיש און און delegate responsibilities, און אמאל קען מען האבן א meeting, א אמת'ע meeting. א אמת'ע meeting, א board meeting, דאס איז executive board meeting פון משפחת גרין, מען גייט זיך אוועק זעצן אונז גיימער מאכן יעצט א מורא'דיגע new advancement אין our אין our family אין our home, okay, now some children וועלן האבן א געשמאק אין טון איין זאך, אנדערע, מען קען זיי געבן options, וואס ווילסטו, וואס צו טון, לאמיר זען, יעדער איינער וויל שיילן קארטאפל, לאמיר זאגן יעצט ממש אן excitement, שיילן קארטאפל. So obviously, and I make do it, you wanna juggle it, you wanna see what everybody can do, but I think there's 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 also a perspective which is a golden formula, it's a golden formula, יעדער איינער ווייסט. כלפי זיך, what will be most motivating for me איך זאל עפעס טון? וואס וועט זיין א שפראך וואס איך וועל הערן וואס וועט מיר מאכן א גוטע געפיל און what's gonna say drains every ounce of energy out of me? And if it works for me, ס'וועט ארבעטן פאר די קינדער אויכעט. איך קען זיי זאגן, אונז מוז מיר יעצט, היינט מוזטו ענדיגן דיין צימער, און אז נישט וועט נישט טויגן און ס'וועט מיר נישט אנקומען. Is anybody excited to do that? Today let's make a goal. לאמיר זעהן צו מאכן דא אכט jobs אדער פינף responsibilities, who's gonna finish it first? And and maybe we'll even make a time like within the next 120 minutes, מאכסט פלעגל exciting, we're gonna do it, it's a total different approach where it's exciting, it's fun, obviously מ'קען שפילן מוזיק אין שטוב, ס'מאכט א געשמאקע אטמאספערע, it's just a whole different mindset ווי איך מוז עס טון, אדער let's do it. א מאמע קומט אריין, א מאמע א טאטע קומט אריין, this room is a mess, I have to clean it up. Let's see ווי איז עס פאר קלענערע קינדער? ס'קען אפילו זיין פאר עלטערע, let's make a goal and see how we can make this, do it as a group, ביז היינט ביינאכט גייט מען זיין גרייט צו כשר'ן, okay. און אויב מען וועט אנקומען וועט מען טון עפעס. It doesn't have to be a reward, קענסט מאכן מיט אן ice cream party, זייער גוט, אבער עס מוז נישט זיין די עצם זאך that you're packaging it in a way that it's exciting. Packaging און marketing דאס וואס מען דארף טון. It works, it works, it works for you and me, it works for children a million times over. Nobody responds well, you must do it, everyone responds well, please let's. It's a whole different, it's a whole different. איך וועל יעצט אריינגיין עפעס אביסל מער א sensitive שאלה. Sticky. Sticky שאלה, נא, לאמיר וויסן, למעשה, אלץ וואס מ'האט געשמועסט ביז אהער איז וועגן ווי צו avoid ן stress, and plan things right, you plan in advance, מ'זאל נישט אנקומען צו stress לכתחילה. למעשה, אונז זעמיר אלע human און ס'קומט, יעדער מענטש אמאל פאלט אריין אין א שוואכע מאמענט און ס'ווערט stress. די שאלה איז נישט פאר די וואס האט stress, קיינער וויל נישט stress, די שאלה איז וועגן די וואס איז יא רואיג און וויל א רואיגקייט, ווי אזוי deal ט מען ווען די אנדערע מענטשן אין די שטוב זענען אנגעצויגן, it creates a tension and negative vibes in the air, ווי אזוי ווערט מען נישט נתפעל פון דעם צו קענען ווייטער גיין מיט א רואיגקייט און נישט not not to get not to fall into the Caught up. Into the toxicity. אוי יא. דווקא די ווארט ווייס איך יא. ס'טשארלס ווייס איך נישט, toxicity not so very. איז מיר אפשר דאס א שלום בית שאלה? איך מיין ס'איז בא'טעמ'טער אויב מ'רעדט פשוט אפען און קלאר. ער איז רואיג, זי איז אנגעצויגן. זי איז רואיג, ער איז אנגעצויגן. It creates a tremendous tremendous stress. Why? Because everybody וויל וויל האבן א גוטע אטמאספערע and there's somebody dampening it, somebody just exhibiting א א א אנגעצויגנקייט און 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 really creating an environment וואס נעמט ארויס every ounce of energy. אויך פאר די קינדער by the way, ס'נישט אזוי. פאר די קינדער? אפגערעדט. זיכער אפגערעדט פאר די קינדער. אונז וויל מיר זיי זאלן האבן א גוטן געמוט און א גוטע געשמאק און enjoy א יום טוב. And on that topic, אונז מוז מיר געדענקען. מ'רעדט דא וועגן האבן א ציל און א goal און objective, וואס וויל איך פון דעם זמן חירותינו? אויב א חלק פון דעם objective איז, איך וויל, און וועלכע טאטע מאמע וויל נישט אז די קינדער זאלן אויסקוקן אויף א look out for a יום טוב with excitement, I love it, I enjoy it, it's not about יום טוב, יום טוב equals מצוות, equals אידישקייט, equals די אייבערשטער, equals everything that it represents. Where is that happening? Where is the excitement enjoyment פון א מצוה happen? אויב מצוות represent אנגעצויגנקייט, get me out of here. אויב הכנה פאר יום טוב מיינט אז ס'איז stressful and negative energy, who is excited about יום טובים? און אונז האבן זאגן אונז מוז טון, אונז האבן נאך דעם דעם קבלת עול, אבער קינדער זוכן, קינדער דארפן האבן א זאך וואס ציט, וואס האט די נעימות, האט די געשמאק, האט it's something exciting, איך קען נישט ווארטן פאר דעם יום טוב, נישט ווייל איך גיי האבן א גוטע כרעמזל ביי די ביי די ביי די סדר, א גוטע שטיקל קוגל, no, I'm looking for 'cause it's such an amazing atmosphere, as good as a home is, א יום טוב, ס'איז יום טוב אין די וואכן, it's like wow, it's amazing. So this is where we go back to the נכנס בשלום. ווי וויל מען אנקומען? וואס ווילסטו? דו ביסט אנגעצויגן? Why are you אנגעצויגן? This wasn't done, that wasn't done, wait a minute, you're getting stuck in a detail and you're losing the bigger picture. די bigger picture איז אנקומען, וואס טייטש אנקומען? איך וויל אנקומען אזוי מיט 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 באימה ביראה במרפסת ובזיע אבער איך וויל אנקומען אין א חירות'דיגע way. So part of that goal און objective וועט שוין מאכן אז די גאנצע צוגאנג וועט זיין רואיג, but you're saying די reality איז אבער אמת איז נישט רואיג, וואס זאל איך טון? יא, און דאס איז די שאלה. Alright, so there's times, and if we do it early enough, אז מען פארברענגט צווישן זיך, טאטע מאמע זעץ זיך אוועק, ס'איז נישט איך ס'איז נישט דו, לאמיר זען ווי מען קען מאכן דעם יום טוב זאל זיין די געשמאקסטע פאר די קינדער, and it's only gonna happen אויב אונז, נישט דו, נישט איך, די, let's talk about us, let us, it's a beautiful language, you know why? Because sometimes one one of them is super stressful, one can also have some some points of stress, it's really us, not about you not measuring now, 10 percent, 40 percent, it doesn't make a difference, let us, it could work, because it's not about I'm telling you what to do or you're telling me what to do, but rather we're both focusing what can we do to make this wonderful for the children. Now, part of that is also taking responsibility. וואס קען מאכן one party very very אנגעצויגן איז, I'm working so hard and where is my spouse, my partner, ווי איז ער, ווי איז זי? איך ארבעט זיך ביטער שווער און איך פרוביר אלץ וואס איך קען, איך שטיי אויף פרי, איך גיי שלאפן שפעט, איך בין אויסגעמוטשעט ביז די ביינער, און איך זע נישט קיין מיט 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 מיטגעפיל אדער support אדער partnership פון די צווייטע, that can create a big stress. Someone's checked out. Yeah, let's talk about that. Now אמאל קען זיך איינער שוואכער, איינער האט. So און דער וואס איז, דער וואס apparently וואס טוט נישט גענוג, ווערט אנגעצויגן אז דער איז אנגעצויגן. It's a vicious cycle, יא. ס'איז יענעמ'ס לעבן. It's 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 far from fun. It's very very sad. Now, all part of the planning. If I know, I, he knows, she knows, אז I, I need to do extra. I need to do my part. You know what? You have to up the game. I have to up the game. The other one is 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 very now going through a difficult time in his business, or she's going through a difficult מצב in her in her own personal journey. It's realities. It happens to the best of homes, best of people, wonderful people. Let me sit and reflect. לאמיר זיך באטראכטן און זען ווי ווי קען איך צולייגן א פלייצע און טון עס מיט א גוטע געפיל, נישט ווי אן אנגעצויגענע. Now, obviously this is important because it's inevitable if one is overworking and overload and the other one is not participating, he's carrying the whole load and, and he's busy with other stuff. עס וועט נישט טויגן, it's impossible, it's almost inevitable that it won't create because things are not getting done. If he was supposed to shop כך וכך and, and, and it didn't happen, now how is she supposed to cook? Now, פון דעם ווערט א גאנצע, גאנצע סדר השתלשלות. So it does take tremendous focus now to roll up our sleeves and say, הנני, איך בין דא, איך וויל זען, זאל זיין געשמאק פאר דעם צווייטן, for him, for her, and by definition, it's going to be a wonderful atmosphere in the home. און כ'גלייב דאס גייט צוריק צו די ערשטע זאך, פון נכנס בשלום, האבן די vision, וויל אנקומען א רואיגקייט, end of the day. Everything has to match that formula. If it, is it shalom? Which means, שלום מיינט נישט נאר, are we going to be peaceful? Is the goal and objective, אז דאס גייט ברענגען א חירות'דיגע אטמאספערע אין שטוב? Wonderful. If not, it's חמץ גמור. חמץ. Alright. Okay, let's move on. איז א interesting שאלה. עס קומט צו, ווען עס קומט צו פסח, למעשה איז די, די הוצאות unbelievable, but קיין עין הרע very very big expenses. I mean, אסאך פון אונז האבן נישט, נאך נישט גע spend אויף פסח ווי, ווי אנדערע אידן. I mean, אסאך גייען צו די שווער, צו די שוויגער, צו, צו די עלטערן. אבער פאר די וואס מאכן יא פסח אינדערהיים, קומט עס מיט א huge amount פון expenses, an amazing amount of הוצאות. און די שאלה איז, מצד אחד איז דא די, you know, עס איז יום טוב, מען וויל זיין, מען וויל spend ן, מען וויל זאל זיין שיין, מען זאל זיין מלכות'דיג, מען זאל זיין, טאקע מען זאל זיין פרייליך, מען מוז נישט זיין קארג, מצד שני, דארף זיין מיט א חשבון. וואס איז די balance ווען עס קומט צו spend ן? You know, מען וויל קויפן נייע קליידער פון די יום, פאר יום טוב, you want to, there's certain things וואס מען וויל טאקע קויפן, אבער אפט מאל איז נישטא, פשוט עס איז נישטא, נישטא די, נישטא קיין coverage אין די באנק. וואס איז די balance, וואס spend מען יא, וואס spend מען נישט? What's the responsible way of looking at it? ס'איז א שווערע שאלה, because there's so many different variations of the מצבים of people's חשבונות און זייער לעבנסשטייגער. ס'איז זייער זייער שווער. אין חז"ל געפינט מען. געוויסע דרגות פון העלפן א מענטש, אפילו חמישים איש רצון דערפון, אבער דו דארפסט אים געבן זיינע צרכים. כסדר שלמה בשעתו, וואס טייטש? דאס איז מיין necessity, זאגן וואס איז א necessity און וואס איז א luxury איז זייער זייער שווער, וואס קען זיין פאר דיר א luxury איז פאר מיר א necessity, וואס קען זיין פאר מיר א necessity פאר דיר א luxury, יעדער האט זיך זיין לעבנסשטייגער. Now that's true בנוגע א שטוב, איין שטוב מיט א צווייטע family, איין family איז wonderful, they can manage with plastic dishes, it's gonna be a wonderful זמן חרס איין אנדערע china dishes איז יום טוב, וואס א יו קענט דו דעט, has to be not a גלעזערנע bottle זיין א זילבערנע bottle, and wonderful that is their standard and then this family is a different standard. דערנאך קומט מען אין א משפחה אליין, ער קומט פון א שטוב וואס האט געהאט אזא standard, זי געהאט א שטוב וואס האט געהאט אזא standard, און זיי האבן ביידע געהאט wonderful זמן חרסיני, און דא מיטאמאל they have to merge and create עפעס א מיטל גאנג, א מיטל וועג, וואס וועט שטימען מיט ביידע. דערנאך היינט איז דא אנדערע challenge אינגאנצן, היינט איז דא א challenge אז די קינדער האבן השגות פון די שכנים און פון די אנדערע קינדער אין כיתה, און דער באקומט דאס און דער באקומט יענץ, נאכדעם שפיר איך זיך שוין, די קינדער שפירן זיך I'm losing out, because this one got אזא נייע קלייד און דער באקומט נייע שיך און דער האט דאס יענץ, so all this is something that you need to take into consideration, so קענסט say okay do this and spend this no spend that, it doesn't work, ס'קען שטימען פאר איין משפחה, פאר א צווייטע משפחה doesn't שטימען, נישט נאר פאר די משפחה נאר פאר די בני בית, און נישט נאר פאר די בני בית פאר די קינדער, it doesn't it's not a one size fits all, so the same היא הדבר אשר דיברני, sit down and work out a budget, work out נישט ליל בדיקת חמץ, it's not gonna work, ס'וועט זיין א disaster. אבער די budget אליין איז אן. So you sit down with the budget and you say okay we need to get כך וכך and you can discuss it. Now I use the word now we need to get that's very very risky words. It's a discussion אז ער וועט איר איינטיילן what we need or what we don't need, זי וועט איינטיילן דעם דער ווער you created two teams, one one team. קען מען אונז. הא? No, so what's the word? No, so so let's let's see, let's start with what we both agree are real real necessities, okay? Then I'm wondering, listen to the language, it's a delicate language, I'm wondering if we if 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 I think Yanky needs needs new shoes. Now you're saying it that way because it's a tight budget and maybe there isn't extra for for new shoes for everybody, but you can say it in a way where the other one, whoever it is, whoever's saying it, he or she, is not overbearing and not demanding and not creating a stress. I, I, what do you what do you think? You think you think Yanky needs new shoes? You think Chanela needs a new gown? Without dictating, מ'קען עס שמועסן, מ'קען Now you're, now you're ready, you're ready together. You're working on this together. We're on the same team. We're going to figure it out. And even if he thought not or she thought not, you know what? I think you're right. אפשר פארט, אפשר יא. Now, practice, yeah, we, we have, we need this, we need that. We're gonna, then we have to look at the bank and say, געוואלד געשריגן. Yeah, no, so what you do that? קוים זאל עס מיר ווי דאס איז נישט דא, ס'איז נישט דא קיין resources. האט דער אייבערשטער איינגעשטעלט א סיסטעם אז פסח דארף מען זיך נישט שעמען, און מען מעג גיין צום רב און דורכשמועסן, און אסאך קהילות און אסאך רבנים און אסאך עסקנים have wonderful wonderful קופות where people are not giving today מעות חיטים פאר דער וואס האט ממש נישט קיין קיין כזית מצה, they're giving ווייל אידן דארפן האבן א יום טוב, and it's perfectly understandable אז קינדער דארפן האבן שיך, דאס איז נישט קיין, דאס איז נישט עפעס א, קיינער קוקט נישט אויף דעם אלס א luxury. נאכאמאל, דו קענסט קויפן נארמאלע שיך, דו קויפסט די טייערסטע שיך, נישט אין דעם, נישט אין דעם האנדלט זיך. מען רעדט נישט דא דער זוכט spend ען די טייערסטע זאכן. So אויב ס'דא א משפחה וואס ממש, you know, they're honest און פרובירט and they're running a normal lifestyle, אלא מאי עס קומט יום טוב, דארף מען האבן הילף. מען גייט אמאל צו קרובים, מען גייט צום רב, דער רב האט א קופת ארויסהעלפן אויף יום טוב, און מען טאר זיך נישט שעמען, ס'איז א זאך וואס איז וואס איז גאנץ גאנץ נארמאל, און מען טאר זיך נישט שעמען צו בעטן אמאל, because אמאל יום טוב איז tight, ס'קומט אנדערע זמנים, ווערט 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 גרינגער, אמאל קען מען נעמען הלוואות, גמ"חן, but it's important to recognize at the end of the day מוז מען צושטעלן, because that is gonna create א געפערליכע. Stress אין די home, ביי him און ביי her, און זיכער זיכער ביי די קינדער. It that's not an option, איך קען נישט זאגן I don't have, איך זיץ און איך בין א אנגעזעצטער, that's not practical, it's a responsibility. Now, whoever carries the responsibility, which בדרך כלל על פי תורה, די מאן דארף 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 זען צושטעלן, ער קען נישט טראכטן די לעצטע מינוט what am I gonna do, back to the original thing, נכנס בשלום, sit down and plan, how am I going to figure out this יום טוב. And it takes שוויצינג, it takes working hard, and שוויצינג מיינט נישט נאר ער גייט שוויצן דאס, איך גיי ארויסגיין פון מיין גדר, ער האט מיר נישט באטעמט צו פרעגן, איך וויל יא פרעגן, I'm going out of my comfort zone, this is what you need to do now to be מפרנס אשתו ובני ביתו. צו דערצו דארף מען געדענקן אז דין שולחן ערוך, מ'דארף קויפן מתנות פאר די ווייב און קינדער פאר יום טוב, א דין שולחן ערוך, דארף זיי קויפן א נייע בגד, א נייע זאך, קינדער, שולחן ערוך שטייט buy them אגוזים, whatever, but the point איז, דאס איז נישט קיין luxury זאך, תורה זאגט אונז לכבוד יום טוב, ושמחת, אתה וביתך אשתך און די קינדער, דו דארפסט זיי משמח זיין. Figure it out אז די תורה זאגט דו דארפסט משמח זיין, it's gonna happen, אלא מאי you have to put focus to it. So, איך קען זיך באגיין, איך דארף נישט קיין נייע בעקישע פאר יום טוב, אבער זי דארף א נייע קלייד. Don't impose your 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 mindset אויף יענעם, ניין, לייג לייג זיך אוועק און זע they come first. By the way אין שולחן ערוך שטייט כבדה יותר מגופו, he has to respect her more than he respects himself, so you don't need it, she does need it, and if she says no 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 you do need it, יא דא דא זאל מען זיך קריגן, דא דארף מען זיך ממש מאכן א ניין דו מוזט עפעס קויפן ניי און קענסט זיך באגיין קענסט זיך נישט באגיין, איך וויל דאס איז מיין שמחת יום טוב נישט דיין שמחת, מיין שמחת יום טוב, you should get something new. Mentioned about about קויפן נייע קליידער פאר די משפחה, איז האב זיך דערמאנט אז פונקט פאר דעם איז דא אן amazing store, א beautiful place אין לעיקוואוד, ס'הייסט Friends and Family, ער האט דארטן א געוואלדיגע selection, he has amazing stuff, specializes אין selection, huge selection פאר די גאנצע משפחה, פאר מענער, פאר פרויען, פאר קינדער, all ages, און אויכעט amazing customer service, דער וואס גייט אריין דארטן קומט ארויס צופרידן. יצא בשלום. יצא בשלום, יצא בשלום, און also amazing prices, he's very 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 good priced, און לכבוד די פאדקעסט איז א נאנטע ידיד פון די פאדקעסט, ער האט צוגעזאגט א ten percent discount, you put in the code פארברענגען to the to the to the to the website. איי מ'קען shop ן online? Shop online, דאס איז אין לעיקוואוד, נאכדעם האט ער אין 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 וויליאמסבורג אויכעט האט ער א הייסט Perfect Fit, און פאר ס'איז א store פאר מענער און פאר פאר יונגלעך, everything you need, selection, prices, amazing customer service, און אויך די מעלה איז אז ער האט דארט נאך א tailor, קען מאכן זאכן custom made, און דארף נישט שלעפן אהין אהער, you get everything under one roof and you get your things taken care of, ער גייט דיך קענען ווי א ווי א מלך, check אים out, Friends and Family אין לעיקוואוד פאר די גאנצע משפחה, און Perfect Fit אין וויליאמסבורג פאר מענער און פאר יונגעלעך, amazing service, amazing selection and amazing prices, check אים out. Okay, אונזער נעקסטע שאלה איז. פאר די נעקסטע שאלה אויב איך קען צולייגן, סאו איך האב זיך יעצט דערמאנט, מ'האט פריער געשמועסט how to get everyone involved, איינע פון די געוואלדיגע מיטלען איז to make sure you give good feedback. ווען קינדער ארבעטן, they thrive on positive feedback, thank you so much, beautiful, you did a great job. דאס איז שיין געטון. Was it עפעס אזוי די שענסטע די בעסטע, אבער what's gonna be, וואס וועט זיין מער א motivation, זאג זיי האסט געוואלדיג, כ'האב געזען האסט דיך האסט דיך באמת איבערגעגעבן צו די דזשאב. און נאך א נקודה וואס איז מער שייך אפשר צו די עלטערע, וואס קען האבן א אנדערע צוגאנג. אמאל קען מען האבן א פריוואטע שמועס מיט פון די עלטערע קינדער, יונגלעך צו מיידלעך, און זיי מסביר זיין אז דו ביסט נישט נאך א מיטארבעטער דא אין שטוב, you're a role model, די קינדער, די יונגערע קינדער קוקן ארויף צו דיר, so I need you, I need your help to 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 ארויסווייזן וואס דאס זעט אויס, אזוי וועלן אלע זען, אה, דאס איז א מוסטער פון צוהעלפן. נאכן אים טאקע זאגן ער טוט טאקע גוט, זאג אים I don't know if you realize, אבער איינער פון די קליינע קינדער האט אנגעהויבן העלפן because of you. אט אזוי, it's a wonderful motivation, אזוי אזוי שפירט מען אז איך בין נישט סתם עפעס א, no no, איך שפיל א וויכטיגע ראלע דא. Alright, so די נעקסטע שאלה איז געווען אזוי, האסט געזאגט וועגן וועגן financial stress, יעדער האט financial stress, I mean everybody האט א different way, אבער עס איז דא א financial stress. איינע זאך וואס איך געדענק טאקע אז אז יזכור לטוב. ברוך השם, פאר לאנגע יארן, אז אז איך ווייס אז financial stress, you deal with a big financial burden פון אויסהאלטן א מוסד, but יעדע מאל וואס ס'קומט אריין יום טוב אדער שבת אדער בכלל, מ'קען נישט זאגן, מ'קען נישט זעהן אז ס'איז דא any kind of stress, take as a compliment. וואס איז וואס וואס איז טאקע די עצה אז ווען ס'נישטא קיין coverage אין די בענק קען מען צוגיין צו א יום טוב און טאקע פילן חירותינו, חירות, no worries, no problems, אלעס איז גוט. וואס איז טאקע די עצה פאר דעם צו נעמען די ברכה מעשה בפועל? ווי האט יענער געזאגט א סגולה פון אמונה ובטחון איז א איבריגע דאלער אין קעשענע, ס'העלפט ארויס אסאך. אבער ערנסט גערעדט, ערנסט גערעדט איז פארשטייט זיך it all begins with אמונה ובטחון. דער אייבערשטער זאגט רצועת שבת ויום טוב is not part of the calculation, דאס הייסט ווען א מענטש א שטוב דארף האבן כך וכך אויף זיין לעבן, רעכן נישט דארטן רצועת שבת ויום טוב, זאגט דער אייבערשטער לוו עלי ואני פורע, איך, it's on me, איך, so בטחון איז א literal practical key to approach it מיט א רואיגקייט. וואס מאכט מיך אנגעצויגן? אז איך בין אין קאנטראל און ס'גייט נישט, it's impossible! Let go, let go, דער אייבערשטער פירט. דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען אני היום ילדתיך, דאס איז די גאנצע, דאס איז מיין חירותינו, פון וואנט איז מיין חירותינו? מיין חירותינו איז נישט אז מען זיצט ווי עס פריער, עס פריער מטהר געווען מיט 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 שיינע זאכן, ס'איז גוט, ס'איז יום טוב'דיג, מען דארף האבן שיינע שיינע. זילבער. זילבער, אזוי אזוי ווי באשיינט, אבער נישט אין דעם באשטייט עס. חירות איז not a reality that exist outside, חירות איז א choice אז איך גיי אריינגיין אין א מצב אין א אטמאספערע פון חירות, ס'הייבט זיך אן אינעווייניג ביי אונז אין הארצן, אין קאפ, אז ס'איז דא דער קלארקייט אז איך בין צוגעבינדן צו דעם אייבערשטן און דער אייבערשטער פירט און דער אייבערשטער איז זן ומפרנס לכל ומאכל מזון לכל בריותיו און איך לעב טאקע מיט דעם, ס'איז רואיגער, and for people to exercise it, this is the time to exercise it, this is the time ווען מיר talk about נכנס בשלום, וואס וויל איך זען דער יום טוב זאל מיך ארויסברענגען, ווי גיי איך נעמען א נקודה אין מיין לעבן, הא גופא, exactly דאס איז די home run ווי מ'זאגט די jackpot, ווי גיי איך נעמען א נקודה אין מיין לעבן, I get stressed here, אמאל איז דאס פון א מצב, מיין ארבעט פלאץ, אמאל דאס פון א לחץ פון געלט, אמאל דאס רחמנא ליצלן א געזונט זאך, אמאל דאס יחסן איינער דעם צווייטן, מאן מיט פרוי, טאטע מיט קינד, קינד מיט טאטע, געשוויסטער, so many מצבים, and they somehow take over our lives, ס'מאכט אונז אנגעצויגן און שווער, און איך קען טאקע נישט function ען, because it just takes out every ounce of energy of us. Now, part of the נכנס בשלום איז איך וויל זאגן, איך וויל טראכטן ביי זיך, ווי גיי איך זען אז דער יום טוב גייט מיך ברענגען חירות דווקא דווקא אין דעם מצב? איך זוך נישט עפעס to change, no, this is my reality, דאס איז מיין מצב, איך האב נישט קיין איבריגע דאלער אין באנק, now is that gonna define my life, יעצט גיי איך זיין א אנגעצויגענע בער every day of my life? No, it's not, it's impossible. How am I gonna learn that this should not be something וואס וועט מיר ארויסנעמען די נשמה און איך וועל ווערן אויס חירות'דיג? א איד מיינט ביי מיר איז פינסטער, I'm stuck, דאס איז מיין מצב, איך בין אין די deepest depth פון פינסטערניש, איך קען פון דא דאס נישט ארויסקריכן. און איין סעקונדע שפעטער איז נגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא גאולת מצרים. א סעקונדע פריער ביסטו געווען פארשקלאפט ווי? מ"ט שערי א פינסטערניש פון ארום און א פינסטערניש פון זיך, מ"ט שערי טומאה, the lowest of the low, און איך גיי שפירן חירות, וואס טראכט מען? Let things ease up, לאז זיך די מצב אביסל בארואיגען, איך וועל קומען צו זיך, און נאכדעם, יענע וואך האב איך גערעדט מיט א אינגערמאן, very sad, גייט דורך א שווערן מצב פון א שלום בית און זייער זייער ביטער, און איך קוק אים אן איך זאג דו קענסט עס, דו קענסט מאכן א געוואלדיגע מצב שוין יעצט, און איך גיב אים פראקטישע טיפן, אבער אין זיין קאפ איז ער איינגעצוימט און ער און זיין שפראך איז ווען ווען די מצב ווען די מצב וועט ווערן שפעט, how is it gonna happen if you're not gonna make it? ס'וועט נישט ווערן פון זיך אליין, דער אייבערשטער ערווארט you to take step A B and C, א' ב' און ג', און פון דעם וועט ווערן א אנדערע מצב, אבער דאס איז איינע פון די tactics פון די יצר הרע, ער קומט און זאגט אונז, you're stuck אין דיין מצב וועט גארנישט ווערן. דער רבי האט זייער אפט גע'חזר'ט דער ווארט, אבער עס איז געווען אמאל אפילו אין יחידות האט דער רבי עס געזאגט זייער, מענטשן האבן גערעדט וועגן זייער לעבנסשטייגער און ממש מיט בכיות, מיין מצב, מיין מצב. דער רבי האט גע'חזר'ט א ווארט פון די פריערדיגע רבי, א איד איז קיינמאל נישט אין א מצב, א איד מאכט א מצב. מאכט א מצב. וואס הייסט? די אומשטענדן האט דער אייבערשטער געמאכט. וואס וועט זיין דיין reality מיט דעם אומשטענדן? דו וועסט מאכן די מצב, דו וועסט translate ן וואס דאס גייט יעצט אפטייטשן ביי מיך, גייט דאס מיך צוברעכן? גייט דאס מיך מאכן אינגאנצן אויס מענטש? אדער איך וועל זיך שטארקן און וויסן, דער אייבערשטער האט צוגעשטעלט אזא מצב, ואין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניא עם בריותיו, און איך גיי מאכן א יציאת מצרים. דאס איז נישט טעאריעס, דאס איז וואס דער אייבערשטער געבט אונז די מתנה פון דעם יום טוב, מיט עסן מצה, מיט טון אסאך מצוות, מיט טרינקען ד' כוסות, אבער דער אייבערשטער וויל יצאת כי ביום הזה יצאת מארץ מצרים, יעדע איד ארויסגיין פון דיין מצרים, מען מיינט אז ס'איז א process, איך בין stuck אין א געוויסע pattern פון behavior און איך זעה זיך נישט ארויס פון דעם, it's reality, היינט מ'האט געטראפן שיינע נעמען addiction, און מ'האט שוין געגעבן פאר דעם גאנצענע תורות וואס דאס מיינט און וואס דאס טייטשט אפ, און תורה זאגט, איך דערמאן זיך דווקא בנוגע יציאת מצרים, ס'דא א מאמר פון די בעל התניא דאכט זיך אין ליקוטי תורה אין פרשת בהעלותך. געהערט פון איך אפאר. מורא'דיגע אותיות. אל יאמר אדם. אהא, ואל יאמר אדם שנשתרש באיסור, זאל מען אפטייטשן די ווערטער, וואס מיינט נשתרש? איינגעווארצלט אין איסור, ער האט געטון א זאך און ער האט behave ט אין א וועג איינמאל צוויי מאל, ער איז איינגעווארצלט, ווייל אונז זעט מען וואס זעט אויס א בוים איז איינגעווארצלט, ס'איז אזוי stuck, דו קענסט נישט עוקר מן השורש זיין, די שרשים are deep there, ואל יאמר אדם, פארוואס נישט? אומר אדם אז ס'איז נישט אמת. ס'איז נישט בעסער. ניין ס'איז נישט אמת, אמת לייגט ער צו ממצרים גאלתני, דער אייבערשטער האט עס גענומען פון מ"ט שערי טומאה און האט עס ארויסגענומען פון איין סעקונדע אויפן צווייטן. אונז זעמיר געווען אין מ"ט שערי טומאה און דער אייבערשטער האט זיך באוויזן צו וועם? צו די מענטשן וואס זענען געווען אין מ"ט שערי טומאה, נגלה עליהם וועל איך מאכן להקדוש ברוך הוא גאלם, איך האב א קשר מיט דעם אייבערשטן, never קען איין זאך וואס איך האב געטון אדער נישט געטון שטיין אין וועג אז דער סעקונדע האב איך דעם טיפסטן נאנסטן קשר מיט אייבערשטן, איך בין דעם אייבערשטנ'ס נישט קינד, בין איך בכורי ישראל, איך בין דעם אייבערשטנ'ס ערשטע און איין, ווי דער בעל שם זאגט, דעם אייבערשטנ'ס בן יחיד, און דער אהבה צו דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון די ערגסטע פון די ערגסטע ערוות הארץ, און ער האט אונז געברענגט וקרבנו לפני מקום וקרבנו לפני לפני התורה, ער האט אונז צוגעברענגט צו מתן תורה. אינטערעסאנט, אפאר וואכן שפעטער, די זעלבע מ"ט שערי'ניקעס שרייען מיטן גאנצן עצם הנפש נעשה ונשמע! וואו, where did that happen? דאס מיינט וואס א איד קען קען דאס טון יעצט. ואל יאמר אדם שנשתרש באיסור, don't say that, פארוואס don't say that? ווייל ס'איז נישט שיין, ס'איז נישט בא'טעמ'ט, ס'איז נישט politically correct. ווייסט וואס ס'איז נישט? ווייל ס'איז שקר. It's a lie. דו האסט א יצר הרע וואס זאגט דיך, כ'האב געטון א נארישקייט איין מאל, צוויי מאל, דריי מאל. יא, ס'איז זייער נישט בא'טעמ'ט, מ'שפירט זיך נישט גוט. אבער אידישקייט איז נישט געבויט אויף וואס שפירט זיך גוט אדער שפירט זיך נישט גוט, איך פיל אדער איך פיל נישט, דאס איז נישט אידישקייט, אידישקייט איז וואס דער אייבערשטער וויל, א איד איז א בנים אתם לה' אלקיכם אבער איז אים אויך דעם אייבערשטן כי לי בני ישראל עבדים איז טון וואס דער אייבערשטער וויל, און וואס גייט זיין א definition אין מיין לעבן, choices איך גיי מאכן די מינוט, איז זיין נאר וואס זאגט דער אייבערשטער יעצט די מינוט, איך האב געטון אן עוולה, א נארישקייט, א מיסע זאך, א despicable זאך, איין מאל, צוויי מאל, 26 מאל, וואס וויל דער אייבערשטער יעצט? קיינער האט נישט די שאלה, ווייל אויב מ'איז honest ווייסט מען דער אייבערשטער וויל די מינוט זאל איך דינען דעם אייבערשטן ווי די גרעסטע צדיק עליון באהבה רבה בדחילו ורחימו. So למעשה אבער מאכט עס א שינוי אין זיך אליין ווען מען כאפט זיך אז די ווארט פון בני בכורי ישראל אז בעצם באלאנגט מען יא. ס'הייסט נישט באלאנגט מען יא, it's wrong מיסודו ושורשו, it never affects, די יצר הרע tries בכל אופנים האפשריים to make us fall into self pity. תכסיסי היצר. ווייל דער רבי האט אמאל געשריבן, מתכסיסי היצר, די tactics פון יצר הרע הכי מוצלחים, מבהיל, he is successful in it, why? Because it works for him. ער לייגט דיך אריין אין א מצב פון יאוש, I'm a goner, I'm a failure, I am lost, איך בין א פארפאלענער, that's all די יצר הרע wants, then he tramples, he dances on your blood, he got you. ס'איז תכסיס היצר, אונז ווייס מיר אז דער אייבערשטער איז דער קובע, דער אייבערשטער זאגט יעצט, אין דיין מצב right now, nothing affected מיין אהבה צו דיר, און דער אייבערשטער האט געזאגט בהר סיני ביי מתן תורה אהבתי אתכם אמר השם, צו וועם די מענטשן זענען געקומען יעצט פון ערות הארץ מענטש שערי טומאה, דער אייבערשטער זאגט אהבתי אתכם אמר השם. דאס איז מתן תורה, דאס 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 האט געברענגט א נעשה ונשמע, א איד דערהערט אז דער אייבערשטער האט מיך ליב יעצט, nothing can ever change my relation מיט די אייבערשטער, יצר הרע is taking you for a ride to destroy your life, צופה רשע לצדיק ומבקש להמיתו. We're gonna fall to that? חס ושלום. דאס איז א צייט וואס יעדע איד וויל ברענגען חירות ביי זיך, חירות ביי נאך א איד, געבן נאך א איד opportunity צו ברענגען חירות, חירות ביי די קינדער זען מיין ציל דעם יום טוב נכנס בשלום, איך וויל זען אז יעדער איינער וועט זאגן wow this was the most amazing, uplifting, inspiring, meaningful יום טוב, יעדע מינוט דערפון, ס'איז אזא געשמאקע אטמאספערע, איך האב דאס ליב, און ווייסט וואס? זיצט ביים סדר, ס'זיצן כל מיני, ס'זיצט דער חכם מיט אלע אלע דרגות, אלע זיצן ביים סדר, ס'איז דא אבער אבער ליידער די קינדער זיצן נישט ביים סדר, אונזער ציל דארף זיין זען אז יעדע אידיש קינד וויל זיצן ביי א סדר because it's the best place in the universe to be, that's the best, ס'איז נישט דא בעסער, ס'איז אזוי געשמאק, אזוי ליבשאפט, אזוי דערהויבן, אזוי חירות'דיג, איי קענט אימעדזשין לייף וויטאוט איט. דאס איז דאס מיין נכנס בשלום, this is my goal this יום טוב, wow, דאס וועט שוין מאכן, און איך ווערן אנגעצויגן, זיכער מען דארף זיין נזהר מיט געבראקס, מען דארף זיין נזהר מיט א זאך פאלט אראפ אויף די רעדער, but what's the language? Oh, don't panic, רעד ווי א מענטש, לאמיר עס אוועקלייגן אויף א זייט, רואיג, מיט א רואיגקייט, וואס ברענגט מען א אנגעצויגנקייט אין שטוב, it's not what די אייבערשטער wants, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, נכנס בשלום, do it pleasantly, יא, we can announce, אונז זענען זייער נזהר אין מצה שריעה זאל נישט זיין קיין געבראקטס, און ממילא set the set the tone, נישט ווער ס'איז מאכן געבראקטס און נישט קענען זיצן ביים טיש, come on, it's a prison? You giving prison rules now? Or you telling people who are sitting like מלכים קעניגען, לאמיר אלע זייער זייער שטארק נזהר זיין אויב מען זעהט עפעס, לייג עס אויף א זייט, whatever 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 די פארמולע איז, אבער do it in a way וואס יעדער וועט עס appreciate ן. איינער האט געפרעגט אויב מען זאל אראפנעמען חומרות למען השלום. אין דעם גאנג וואס אונז שמועסן מיר יעצט, אז די ציל איז נכנס בשלום און יעדער זאל שפירן, איז ער about חומרות or not? יעדער זאך קען מען דורכפירן, די question איז how. You can enforce it or you can inspire it. ס'איז צוויי וועלטן. Inspiring, everyone wants to do it. Enforce it, אוי איז אנגעצויגן, get me out of here. ס'איז דא ליידער ליידער קינדער וואס ווילן נישט זיצן ביי א סדר טיש, איך האב באקומען א call אפאר חדשים צוריק, א בחור דא אין בארא פארק האט מיך גערופן random, כ'האב נישט קיין אנונג ווער דאס איז, ער זאגט מיר קענסט מיך אפשר געפינען איינע פון די חבד סדרים וואס זיי מאכן אין די וועלט איך וויל עפעס גיין העלפן? כ'ווייס נישט, איך קען נישט זיצן אין שטוב ביי פסח, it's so stressful. א וואויל קינד, ניין ער וויל ער וויל טון עפעס אבער I'm choked, איי קענט איי קענט איי קענט דו איטס סאו סעד, really? That's what פסח represents? דאס וויל דער אייבערשטער? חס ושלום! מען דארף נזהר זיין מיט א משהו מיט די גרעסטע גרעסטע ערנסטקייט, how are you going to share that with the family? It's your choice. For sure דארפסטו זיין נזהר, מען מאכט נישט קיין קולות, ס'איז נישט א balancing game, א איד איז נזהר אין א משהו חמץ מיט די גרעסטע זאכן, און אונזער דער וואס איז נזהר אין מצה שריעה איז נזהר מיט די גרעסטע ערנסטקייט, מען עסט נישט קיין געבראקטס, און זאכן וואס קענען ברענגען צו געבראקטס, but how how are you gonna share it? א וואך פאר פסח, דריי טעג פאר פסח, שמועסן זיך דורך וואס ווי ס'זעט אויס, און מ'זאל זיין extra careful, און ווען ס'פאסירט, אן א בייזעריי און אן איינשלינגען יענעם, you can say it אויף א איידל אופן, same thing accomplished, and nobody איז אנגעצויגן, ס'איז א pleasant atmosphere, you're not in a prison cell, you're חירות, you're freedom, יעדער איינער deserve ט עס. It's not about די חומרות it's about how you do די חומרות. Exactly, exactly. מ'זאגט א מ'זאגט א ווארט דאכט זיך בשם רבי חיים בריסקער. בנוגע שאלות פון פיקוח נפש. דאכט זיך שבת וואס איז, ער איז נישט א מיקל אין שבת, ער איז א מחמיר אין פיקוח נפש. כ'האף איך זאג עס נאך ריכטיג. וואס איז די ווארט? חומרות? ווי בין איך מחמיר? איך בין מחמיר אין זמן חירותינו, איך בין מחמיר אין א מצוות עשה דאורייתא ושמחת אתה ואשתך ובניך ובני, דאס איז א חומרא, דאס איז א חומרא שבחומרות, and you know why? ווייל דאס איז שווער דורכצופירן, ס'איז מיר גרינגער זיין דער שטרענגער זאך אין חומרות און זיין זיין דער פרומער דער פרומער הייליגער מענטש מיט מיט אלע זאכן, זיי פרום, זיי נישט פרום אויף יענעמ'ס חשבון. זיי פרום אין א וועג וואס דו קענסט מחמיר זיין און זען אז יעדער וועט האבן דא אמת'ע שמחת החג, נישט מוותר זיין אויף הלכה חס ושלום, נישט מוותר זיין אויף א קוצו של יוד, אבער at the same time זיי מחמיר אין דעם זעלבע אייבערשטער וואס האט מצווה געווען די זעלבע תורה וואס זאגט זאלסט נישט עסן קיין חמץ, אז זאלסט נישט האבן קיין חמצ'דיגע atmosphere ביי דיר אין שטוב, דער זעלבער אייבערשטער, זיי מחמיר אין שמחת יום טוב, ס'איז א מצוות עשה דאורייתא. כ'וויל יעצט אריבערגיין צו עפעס א אנדערע, אביסל off topic, אבער something that's כ'מיין אז אונזער audience וואלט געווען אינטערעסירט צו הערן. לעצטנס איז דא א נייע זאך, א פראדזשעקט וואס הייסט יהי אור, so אויב דו קענסט אביסל דערציילן וואס איז די פראדזשעקט, פארוואס טוסטו עס, און האט זיך געטון חנוכה, איך געדענק חנוכה, חנוכה האב איך געזען. חנוכה איז געווען א wonderful launch, מען האט עס מייסד געווען חנוכה, די נקודה דערפון איז, יעדער מענטש, כמעט יעדער איינער, א בעל עסק זיכער, אפילו א יושב אוהל, קומט אין בארירונג מיט מענטשן וואס לעת עתה זענען נאכנישט שומרי תורה ומצוות, זיי ווייסן נישט פון אידישקייט, זיי האבן נישט געהאט קיין אידישע חינוך, און זיי ווייסן נישט פון מצוות התורה און מצוות החג. ביי איינעם איז ער א דאקטער, ער גייט ער גייט צו א dentist, דער dentist איז א איד, א איד אזוי ווי איך און דיר און אזוי ווי משה רבינו, און ער איז א בן אברהם יצחק ויעקב, און ער האט די זעלבע תורה ווי איך האב, תורה ציוה לנו משה מורשה קהילת יעקב פאר יעדער איד, און לעת עתה, מסיבות שונות ומשונות, זיין סדר השתלשלות, איז ער נישט נתחנך געווארן אין א אידישע שטוב, ווי האב איך א געלעגנהייט, דער אייבערשטער האט מסדר געווען סיבות אז איך קען אים, איך האב א קשר מיט אים, ברענג אים א מצוה. מצוה גוררת מצוה, הייבט אן טון איין מצוה, ס'וועקט אים אויף די נשמה און און ס'ברענגט ברענגט אים נענטער. א מצוה חנוכה, אונז האמיר צוריק געהערט מעשות, הפלא ופלא, מען ער האט גענומען א מנורה, ער האט עס געצינדן אין שטוב, און די גאנצע שטוב איז צוזאמגעקומען און מ'האט געפראוועט חנוכה. די קינדער וואלטן קיינמאל נישט גע'חלומ'ט פון חנוכה, ליידער ליידער וואלטן זיי אפשר געוואוסט פון פון די חגאות גוי'אישע חגאות, ווייל דאס הערן זיי אין public school, און מיטאמאל די טאטע קומט אהיים און צינדט א מנורה. So ס'איז א געוואלדיגע opportunity פאר יעדע איד וואס איז געבענטשט מיט זיינע שומרי תורה ומצוות, זיי מזכה נאך א איד, ברענג אים די לעכטיגקייט פון תורה, די לעכטיגקייט פון מצוות. איך קען אים גיין אוועקזעצן מיט אים לערנען גאנץ תורה, אבער נישט יעדער איז שייכות צו דעם, אבער געבן אים א מצוה, געבן אים א מנורה, so מ'האט צוגעשטעלט די גאנצע. יא, ס'איז דא צוגעשטעלט. אין אלע אין אלע בתי מדרשים, אסאך stores, אסאך, אז מ'האט צוגעשטעלט מנורות, א מנורה kit, מנורה מיט לעכט, מיט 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 instructions ווי מיט צינדען די ברכות אזוי ווייטער, און מענטשן האבן עס גענומען, דער האט עס געטיילט פאר זיין דאקטער, דער האט עס געטיילט פאר א lawyer, דער האט עס געטיילט ביי אים אין זיין warehouse, אין די ביזנעס ארבעטן אסאך אסאך אידן, נאכאמאל וואס זענען נישט קיין שומרי תורה ומצוות, און ער האט זיי געטיילט, איינער איז צוריקגעקומען מיט א מעשה, ער גייט ער גייט אין א דזשים מאכן exercise, די instructor פון די דזשים איז א איד, און די חברה זענען צוזאמגעקומען אפאר יונגעלייט און מ'האט עס אים געגעבן, און ס'איז געווען אזא מין געשמאקע געפיל, ווייל ער האט געפילט איך בין א איד ווי יעדן איינעם, דאס אליין subconsciously וועקט אים אויף, מאכט אים נענטער. מ'האט געזען די געוואלדיגע הצלחה, איז ברוך השם יעצט לכבוד פסח האט מען צוגעשטעלט, כ'האב גראדע געברענגט דא א פעקל, א. קען מען זען? א הערליכע פעקל. Oh wow. עס איז א גאנצע פסח kit, און דאס וועט מען, די kit וועט מען טרעפן אין אין אלע גרויסע שילן, בפרט דארט די שילן וואס איז דא אסאך מנינים, וואס מענטשן אסאך קומען, נישט נישט יעדע קליינע שטיבל, אבער די גרויסע שילן, כמעט אלע גרויסע שילן האבן עס, און אינעווייניג איז דא. Happy Passover. Happy חג חג כשר happy Passover, א הערליכע box, דריי מצות. ס'איז שיינע marketing, דאס איז ווער געטון די marketing? דאס איז געוואלדיג, הא? For real, דאס. נע, דאס איז הערליך צוגעשטעלט, מען האט געטון high standard, דא איז מסביר בקיצור די זייער בקיצור'דיגע הלכות החג, אבער דריי. מצה שלימות. ס'דא דריי שלימות אין דעם box. אין דעם box. יעדער באקומט א קערה. No extras פון די פון די זאכן. דאס איז א א סדר plate וואס מען לייגט אונטער דעם מיט אלע סימני הסדר מסביר געווען אלע סימני הסדר. אלעס די זעלבע design און די זעלבע branding. און נאכדעם איז דא א הערליכע Passover guide. מען האט עס צוגעגרייט, דאס איז דאס איז ס'איז גוט פאר יעדעם איינער ווייל ס'גייט דורך יעדן טאג פונעם יום טוב פון אנהייב דאס און ס'איז מסביר ווי וואס ווען בפרט היי יאר ווען ס'איז ערב פסח שחל להיות בשבת איז דא אסאך חילוקים ווען בדיקת חמץ שריפת חמץ מיט מיט כל חמירא מיט כל מיני זאכן אלע פרטים ווי ווי מען גייט צו צום יום טוב די זמנים פון אלס די זמנים דא האט מען צוגעשטעלט ניו יארק ווייל דאס איז בעיקר אונזערע עולם אבער אויך מען זאגט זיי ווי זיי קענען באקומען די זמנים די ברכות פון הדלקת נרות די ברכות פון סימני הסדר. די ברכות אין לשון קודש ווי אזוי? לשון קודש איבערגעטייטשט. אין שולחן ערוך שטייט אז מען קען מאכן ברכות בכל לשון זאל זיין די זעלבע סגנון פון די ברכה, שטייט עס ברוך אתה, נאכדעם שטייט ענגליש ברוך אתה, נאכדעם שטייט אויף ענגליש blessed are you, מען קען אויך מאכן א ברכה אזוי ווי יענער איז זיין באקוועם, און מען האט צוגעשטעלט אזוי, נישט יעדער איינער וועט קענען גיין מאכן א סדר ביי אים אין שטוב, ביי עס איז נישט שתיה, אבער די מצוה זאל ער טון די מצוות פון ליל הסדר, איז דא ווי מען זאגט א short version, עס מצה, עס אזויפיל מצה, מאך די ברכה, עס מרור, און ס'איז מסביר דאס. Abbreviated version. Abbreviated אויב דו קענסט נישט, און נאכדעם דער וואס וויל מאכן א סדר, האט אין דא step to step guide, ער קען פירן א סדר פאר 20 מענטשן ביי אים אין שטוב, און ס'זאגט אים פונקט ווי דאס איז, ס'לערנט אים אויס ווי ער קען צוגרייטן סימני הסדר ערב יום טוב, ווי מ'מאכט די זרוע מיט דעם ביעא מיט די חרוסת מיט די כרפס. ס'איז א הערליכע הערליכע זאך. צוגרייט פריש פאר יעצט פאר די טאג. געמאכט פאר דעם פאר דעם project יעצט. היינט היינט איז עס שוין דא אין אלע אין אלע שולן ס'ליגט שוין דארטן, און יעצט גייט א publicity קאמפיין צו מעורר זיין מענטשן. די שענסטע זאך, דו קומסט צו א מענטש, שטעל זיך פאר דו קומסט צו צו א lawyer א דאקטער אויף די גרעסטע פארנעם, ס'איז א בכבוד'יגע זאך. ס'איז אויך העקערס פאר דיך. ס'איז א בכבוד'יגע זאך, נעם. ווילסט אים צוקויפן א bottle וויין? מה טוב ומה נעים, אבער געסט אים דא נישט עפעס א ביליגע זאך, דו געסט אים א הערליכע פעקל, און אבער די די דו דארפסט אים דארפסט אים אפילו גארנישט דערציילן פון יום טוב, ער האט דא בכל מכל כל פון דעם יום טוב. אבער דאס דאס איז מען האט עס נישט געקויפט די boxes נערגעץ, מען האט עס געמאכט פריש פאר די. דאס project איז צוגעשטעלט יעדן פרט דא, ס'איז א ים פון ארבעט, ס'איז אויך א פרסום איבעראל, סיי אין די צייטונגען און די magazines און אין אלע גאסן, גרויסע מודעות מעורר זיין דעם עולם, אויף ענגליש איז share the freedom. Share the freedom. ברענג ברענג זאל נאך א איד פראווען, זאל יעדע איד פראווען פסח. ס'איז גאר אן אנדערע שפיר ווען איך ווייס כ'האב געברענגט א סדר, כ'האב געברענגט א שטיקל מצה, כ'האב געברענגט דעם חירות צו נאך א איד, אה. ס'איז נישט די ציל ווייל איך וויל האבן א חירות, אבער ס'איז א אמת'ע כל דכפין ייתי וייכול, איך וויל נישט סתם שיינע זאכן, איך בין, כ'האב געטראכט, איך זעה דעם קעסטל דארטן, איין מינוט, וועם קען איך, לאמיך מאכן א רשימה, וועם קען איך ברענגען דעם יום טוב? אונז דארפן נישט האבן מער, דאס אליין, א איד, א חלק אלוקי ממעל האט געטון א מצוה, דאס איז, דאס איז די goal, צו דערצו קומט צו נאך אז ס'וועט אים ברענגען מצוה גוררת מצוה, ס'וועט אים צוברענגען צו תורה ומצוה, אבער אפילו ער וועט פון דעם נישט ווערן קיין פרומע איד מארגן, שומר תורה ומצוות, אבער ער איז צוגעבינדן צו דעם אייבערשטן, האסט אים געמאכט א קשר, לאמיר זיך פארשטעלן א מינוט, לאמיר זיך פארשטעלן א קינד נישט געזען דעם טאטן יארן, האט א געלעגנהייט פאר איין מינוט באגעגעניש טאטע מיט זון, ער גייט אוועק פארן וועט ער נישט זען נעקסטע 20 יאר, אפשר די איין מינוט וואס איז דאך אין סוף, א סעקונדע וואס זיי קומען צוזאמען, א מצוה צוותא וחיבור, דאס האסט זיך פארבינדן מיט דעם אייבערשטן מיט דיין טאטע אבינו שבשמים פאר די איין סעקונדע. דאס איז א אנדערע, דאס האט דער רבי אריינגעבאקן דעם געפיל, מען רופט עס מבצעים, מבצעים מיינט ברענגען א מצוה צו נאך א איד, מקשר זיין א איד מיט דעם אין סוף פונעם אייבערשטן, ווי אזוי איין מצוה, לייגן מיט אים תפילין, געבן א שטיקל מצה, א מוסד האט גערופן, אונז האמיר דריי רוסישע drivers אונז קען מען נעמען פאר זיי, זאג איך אויף דעם איז געמאכט, דער רוסישע איד וואס עפעס עפעס ווייניגער א איד ווי איך און דו, ווען איך ווייס אבער, איינער האט געזאגט ער איז אן אייניקל, ער איז אן אייניקל פון רבי ר' מיילעך, ער איז א אייניקל פון בעל שם, אה זיכער איך מוז. ער איז אן אייניקל פון אברהם יצחק ויעקב, דאס איז גענוג, ביי דעם אייבערשטן איז ער דעם בן יחיד פונעם אייבערשטן, איז גענוג זאלסט אים ברענגען א מצוה. ס'איז דא נאך א נקודה אין דעם, וואס דאס ברענגט אונזערע. שמירת תורה ומצוות אויף א אנדערע אנדערע level אינגאנצן, איך האב א מורא'דיגע זכרון וואס איך האב געהאט אלס בחור, האב איך זוכה געווען פארן אויף שליחות פון רעבן אין אוסטראליע, אונז האבן געלערנט דארטן 2 יאר אין סידני אוסטראליע, און ווי דער רבי האט איינגעשטעלט פרייטאג נאכמיטאג און פאר יום טובים איז מען ארום געגאנגען מזכה זיין אידן מיט מצוות. איין סוכות בין איך געגאנגען מיט א חבר, אונז זעמיר געגאנגען עפעס א שטארק א מרחקים פון ווי אונז זעמיר געווען אונזער ישיבה, די שליחות איז בחורים גייען מיר זיצן לערנען געהעריג אזוי ווי יעדע ישיבה, מען פארהערט זיך מסכת בעל פה, מען לערנט על התורה ועל העבודה, פרייטאג נאכמיטאג אין זמנים פון יום טובים גייט מען ארויס העלפן די שליחים און מען ברענגט אידישקייט צו די אלע שליחות. דאס איז די פייסע שליחות ווייל מען בויט אויף די ישיבה אויכעט, מען קומט א סידני וועלכע ישיבה דארט נאר די local בחורים ווילן האבן עפעס א ערנסטקייט, איז דא א קבוצה פון בחורים אונז האבן געהאט 16 בחורים געווען א גרויסע גרופע, און מען האט אויפגעבויט די ישיבה מען האט געמאכט אונז האבן געלערנט מיט זיי מען האט געלערנט מיט בעלי בתים אבער צווישן אונז יענע יאר האבן זיך פארהערט מסכת גיטין בעל פה, מען האט געלערנט געהעריג און אויך האט מען געטון, און זעמיר געפארן אויף פסח אויף סוכות, האבן זיך פארשפרייט אין אלע לעכעלעך אין אוסטראליע, דער געפארן דא, דער געפארן דארטן, מען האט צוגעשטעלט ווער זאל פארן וואו, איך בין געפארן מיט א חבר צו כ'ווייס א שעה, א שעה אנדערהאלב אוועק פון אונזער ישיבה. צו טון וואס? אה, איז דער שליח דארטן האט האט א בית חבד און ער דארף האבן הילף, העלפן מענטשן ביים דאווענען, העלפן צושטעלן א סוכה, א סעודה, זיי האבן אסאך מענטשן וואס קומען דארטן און מען דארף צוהעלפן. עס קומט אבער יום טוב בייטאג, מען האט געענדיגט דאווענען, געבט ער אונז א רשימה פון אידן וואס וואוינען אינעם געגנט, גייטס ארום מיט א לולב און אתרוג און זיי מזכה אידן. שוין, אונז גייען מיר ארום, ס'איז געווען עפעס א א לאך, א לאך איך מיין א לאך אין אידישקייט, ווי וואס ווען, נעמט מען זוכן אידישע נעמען, זעמיר דורכגעגאנגען עפעס אזא ביזנעס גאס, א central lane, און זעהן מיר א אידישע נאמען. שוין מיין חבר איז א, איך האב זיך אסאך געלערנט פון אים, ווייל ער איז א תמימות'דיגער אשת חכמות, אזוי א איבערגעגעבן ביז גאר. דזשעף, דזשעף ראזענבערג דאכט זיך, אויב איך געדענק די נאמען, ער קומט אריין, ס'איז א lawyer. ראזענבערג איז א אידישער? יא יא שוין, ער זוכט אידישע נעמען, ער קומט אריין איז א lawyer, פרעגט ער אים, can we speak to Jeff? די receptionist רופט אריין דזשעף, he is busy he's not available now. שוין, איך בין שוין איך בין שוין גרייט גיין ווייטער, ניין מיין חבר ער לעבט א האלבע האלבע ענגליש ארץ ישראל'דיגע, it's very important. שוין, זי זאגט, די rabbi say it's very important. שוין, איך קען נישט, ענדליך ער זאגט, okay, we'll wait. ער איז נישט גרייט אויפגעבן, א איד, א מזכה א איד מיט ד' מינים, ס'ערשטע טאג סוכות, ס'איז א דאורייתא, ער זעצט זיך אוועק אין די lounge און מ'ווארט. די reception זעהט מ'וועט נישט פטור ווערן דא פון חברה, זי לאזט א message אז זיי מיינען זיי ווארטן. שוין. איך הייב שוין אן ציטערן וואס גייט דא זיין, אונז ווייסן נישט what to expect, ער וועט זיין אנגעצויגן. יעצט דארפסט זיך מתאר זיין דעם scene, עס איז נישט אזוי שווער צו מתאר זיין אבער let's imagine it. דער לויער ווייסט בחייכם וביכם, ער ווייסט נישט ס'איז סוכות היינט, ער ווייסט גארנישט, ער האט נישט זיין לעבן געזען א לולב מיט א אתרוג כאטש קיין אהנונג וואס דאס איז. זיצן דא צוויי young rabbis און זאגן it's very important און זיי זיצן און זיי ווארטן, שוין, ער קומט ארויס, לאמיר שוין הערן וואס איז געשען דא, האט א לויער אפשר האט ער ווייסט וואס, איך ווייס נישט וואס איך גיי דא טון, איך שטיי דארט מיט לולב און אתרוג און איך זאג אים, Mister ראזענבערג, would you like to shake this? ער קוקט מיך אן, דו ביסט א רבי'ל, ממש ער האט נישט געוואוסט זאל לאכן, וויינען, וואס זאל איך. ער פרעגט מיר וואס איז דאס? זאג איך אים, today, Almighty God, the creator of the entire universe, wants every Jew, including Mister ראזענבערג, should take these four kinds, make a blessing and shake it. האסט געדארפט זעהן זיין פנים. מיטאמאל איז געווארן ערנסט. ער האט אנגעטוהן, מ'האט אים געגעבן א יארמולקע, ער האט אנגעטוהן א יארמולקע, ער האט געזאגט דעם ברכה מילה במילה, און ער האט גוט אויסגעשאקלט דעם לולב און אתרוג ווי ער קען שאקלען, און דעמאלטס האב איך גענומען א מינוט און איך האב אים מסביר געווען. אז דאס האט אויכעט א תוכן, ס'האט אויכעט א געדאנק, יעדער פון די פיר מינים רעפרעזענטירט א איד, דער האט מער שלימות דא, דער האט מער שלימות, דער ווייסט מער פון מצוות, דער ווייסט ווייניגער פון מצוות, אבער אלץ צוזאמען, כולם כאחד ויעשו כולם אגודה אחת, זענען אלע צוגעבונדן צום אייבערשטן, ווייל יעדער איד איז צוגעבונדן צום אייבערשטן, ווען מען טוט א מצוה ווערט עס נתגלה, ער האט אויפגעלאכטן. Was a wonderful experience, but you know what? That moment איז מיר אריין אין די ביינער, דער אייבערשטער ווארט פאר מיין לולב און אתרוג אויכעט. איך האב גערעדט א שיינע דרשה פאר דזשעף ראזענבערג, אבער איך האב ביז דעמאלטס נישט געטראכט וואס מיינט מיין לולב און אתרוג, דער אייבערשטער בורא כל עולמים, ער איז מהווה מחיה מקיים אלע עולמות און ער ווארט אז איך זאל טון יעצט ווייל ער וויל אזוי און איך טו דאס טו איך דעם רצון פונעם אייבערשטן. It redefined ס'האט איבערגעטייטשט מיין לולב און אתרוג עד היום הזה. ווייל דו האסט געטון מיט די די דינג סאו. ס'איז נישט א סגולה, ס'איז א זאך. דער רבי ברענגט די מאמר חזל, ויקרא שם השם אברהם בקל עולם, משה אברהם אבינו האט אויסגערופן די גאנצע וועלט קל עולם אז ס'דא א באשעפער אויף דער וועלט, אל תקרא ויקרא אלא ויקריא. דו ווילסט דיין ויקרא, דיין צוגעבן צום אייבערשטן זאל זיין זאל זיין real, מאך עס real ביי נאך א איד. It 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 redefines, ס'הייבט אן ס'הייבסט אן טראכטן, אידישקייט, תורה, נצחיות, ס'איז אמת, די צוותא וחמלה פונעם אייבערשטן איז אמת פאר יעדעם, ס'איז אמת פאר מיר. ס'הייבט אן redefine ען מיין אידישקייט, מיין אכילת מצה האט שוין א אנדערע געפיל ווען כ'האב געגעבן נאך א איד א געלעגנהייט אז זיין מצה זאל זיין, איך זאג נישט נאר וואס כ'האב געזאגט לגבי דעם, ס'איז נישט בא'טעמ'ט איך זיץ ביים סדר און איך פיל זיך גוט, ס'איז אויך גוט, אבער ניין, דאס מאכט מיין אכילת מצה לעבעדיג, דער אייבערשטער ווארט אז איך זאל עסן מצה, דאס ברענגט מיך א קשר מיט דעם אייבערשטן, די נצחיות פון דעם איז ביי מיר אזוי ווי ס'איז ביי יענעם אזוי ווי ס'איז ביי יעדעם איינעם, ס'איז א געוואלדיגע opportunity. So וואס דארף מען טון למעשה פועל? It's quite easy. א צוגעגרייטע bag, מ'דארף גארנישט ארבעטן, pick it up, אין בית מדרש, אין stores, קאסט גארנישט. ס'קאסט גארנישט, מ'שטעלט צו. דער וואס וויל, די נאמען פון די organization איז יהי אור, ס'דא א phone number, דער וואס וויל קען ארויסהעלפן די הוצאות און מזכה זיין אסאך אסאך אידן, אבער פאר יעדן איינעם all it takes. Pick up a bag. 718-298-2500, מ'קען דארט אריינלייגן א donation. Message, מ'קען טון יא, און אויב מ'דארף נאך אדער וואס מ'דארף, ברוך השם ס'איז דא א הרחבה צוגעשטעלט, מ'קען אריינגיין practically אין יעדע central בית מדרש אין בארא פארק, בעלז, באבוב, סקווער, וויזשניץ, פאפא, טאהש, באיאן, ווי נאר און ווען נאר, און ס'איז דא א קעסטל גלייך קומט אריין, ס'איז דא ממונים וואס גייען נאכקוקן זעהן ווי מ'דארף עס אנפילן, ווייל ס'איז געווען ביי חנוכה בתי מדרשים וואס מ'דארף אפאר מאל אנפילן, פארשטייט זיך שבת שבת איז געגאנגען דארטן ווער ווייסט וויפיל, ווייל אסאך אידן קומען דארטן, אבער be conscious, be aware, טראכט, don't walk by, say, א מינוט, איך, איך. היינט בין איך אריינגעגאנגען אין א געשעפט און אוועקגעלייגט א קעסטל דארט און זאגט מיר דאס אוי וויי א מינוט פריער איז געווען דא א איד איך וואלט אים אזוי געוואלט געבן די פעקל. It's opportunities that happen every minute, און דער אייבערשטער שטעלט צו, פארוואס האב איך פונקט דעם דאקטער, פארוואס האב איך פונקט דעם lawyer, פארוואס, ווייל דער אייבערשטער ווארט איך זאל יענעם צוברענגען א מצוה פון אידישקייט. לחיים, okay, I want finish off with one, כ'ווייס נישט ווי אויב ס'דא א crowd וואס גייט relate ן צו די שאלה, כ'ווייס זיכער אז ס'דא, ס'דא זיכער א א געוויסע חלק פון אונזער. ברייטער audience. ברייטע audience וואס קען וואס קען could find this important אז after all after everything said and done ווען ס'קומט למעשה ס'קומט צו די סדר נאכט און מ'פילט נישט אזוי דערהויבן sounds like ווי דו האסט מסביר געווען אלע זאכן, מ'קען ארויסגיין, מ'פילט נישט די inspiration, מ'פילט מ'איז נאך אלץ אין גלות, מ'איז נאך אלץ, וויאזוי קען מען צוגיין צום סדר און אמת'דיג פילן אז מ'איז מ'באלאנגט דא, ס'איז באמת'דיג זמן חירותנו, ס'איז אמת פאר מיר, I feel myself I'm not, this is not like, I'm not feeling it. It's very very tragic that the goal פון אידישקייט איז געווארן א זייער אפגעטייטשט מיט שפירן. אונז האבן צוגעגרייט יעצט די מודעות פאר די פאר די יהי אור קאמפיין, איז געווען דארטן א גאנצע discussion מיט די marketing מענטשן וואס זאל זיין די נוסח, so אונז האבן מציע געווען זאל יעדער איד פראווען זמן חירותנו. יעדע איד deserve ט א זמן חירותינו, זאל עסן מצה, זאל האבן. זיין געשריבן זאל יעדע איד שפירן זמן חירותינו. Now, it's wonderful, ס'איז זיי שפירן, ס'איז געשמאק, אבער it's a fine line, it makes all the difference. פראווען מיינט איך טו וואס דער אייבערשטער וויל, איך פראווע דעם יום טוב ווי דער אייבערשטער האט מיר געהייסן טון דעם יום טוב. שפירן means it's about my feelings, my emotions. Now, איך שפיר נישט, ס'רעדט נישט צו מיר. It's not about you, it's about די אייבערשטער. יום טוב איז א opportunity, די אייבערשטער געבט אונז מצוות החג, ס'איז דעם אייבערשטענס מצוות. My excitement is not because it makes me feel good, it makes me do an opportunity, איך טוה די רצון העליון. יעדער איד האט דער אייבערשטער געגעבן א mission, א שליחות, א חלק פון די וועלט, דער אייבערשטער זאגט, לעב דארטן א לעבן פון תורה ומצוות, טוה וואס איך הייס אין די תורה, טוה נישט וואס איך הייס נישט אין די תורה, יעצט מאכסטו דיין לעבן און דיין חלק שבעולם צוגעגרייט אויף ימות המשיח, די גאנצע וועלט וועט זיין ונגלה כבוד השם, אונז גיימער אונז גיימער האבן דעם אמת'ן חירות, דעם אמת'ן זמן חירותינו, געענדיגט מיט דעם גלות וואס רוח הטומאה עבר מן הארץ, no more struggles, no more challenges, no more difficulties, no more darkness, over, over. Done with it. Done, forever! ס'וועט זיין מאפילה לאור גדול ומשעבוד לגאולה, גאולה שלימה, גאולה אמיתית, נצחי לעד ולעולמי עולמים, א לעכטיגע וועלט וואס וועט זיין נאר ונגלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו, א וועלט ווי דער רמב"ם איז מתאר, לא רעב ולא מלחמה לא קנאה ולא תחרות שהטובה תהיה מושפעת הרבה, גוטסקייט? איצט קען מען נישט חלומ'ן וואס דער גוטסקייט זעהט אויס, ווייל וואס ווייסט מען אונז וואס הייסט גוטסקייט? גוטסקייט בגשמיות, גוטסקייט ברוחניות, די best וואס אונז קען מען נישט imagine ען, זאגט דער אייבערשטער you know what's how that's gonna happen? איך און דיר און יעדע איד, טו א מצוה און נאך א מצוה און ברעך זיך פון דיין יצר הרע אין איין סעקונדע וואס דו לאזט נישט דיין יצר הרע דיך פארפירן, איין דחיה, איין דחיה, איין מאל איך שטופ אוועק די יצר הרע, אפשר אפשר אין דרייווען גיי איך עס טון, אבער יעצט גיי איך עס נישט טון ווייל דער אייבערשטער לאזט מיך עס נישט טון, און דער אייבערשטער וויל נישט, ווייסט וואס דו האסט געטון? דו האסט געברענגט א גילוי אלוקות אין די וועלט, אסתלקי קרא דקודשא בריך הוא, ווייסט ווי? לכולי עלמין, די פסוק שטייט באלייכט אלע וועלטן, איין מצוה האסטו באלאכטן אלע וועלטן, דו האסט צוגעגרייט די וועלט אויף דעם אור נצחי וואס וועט זיין לעתיד לבוא, דו האסט עס געברענגט, דיין מצוה, דיין דחיה, דיין איין קליינע טראט וואס דו האסט געטון. So it redefines, איך דארף שפירן? פארקערט, אמאל דווקא ווען איך שפיר נישט, איך האב נישט קיין שום געשמאק און it doesn't talk to me, it's not me מיט די אלע חלומות, און איך זעץ זיך אוועק און איך טו וואס דער אייבערשטער וויל, wow wow דאס איז געפראוועט א סדר, דאס איז געפראוועט זמן חירותינו, דער וואס שפירט עס, mm, he's got a problem, ס'איז מיר גוט, ס'איז ווי שטייט דארטן. קרבת אלקים לי טוב, ס'איז גוט, ס'איז גוט צו האבן א טוב פון קרבת אלקים, אבער נישט אין דעם באשטייט עס. א אידישקייט באשטייט נישט איך, נאר דער אייבערשטער, אנכי ה' אלקיך, דער אייבערשטער איז די כח, דער אייבערשטער איז חיות, דער אייבערשטער איז די איינציגסטע ציל, די איינציגסטע goal. Great stuff. Okay. האט עפעס א ending עפעס א message וואס איר ווילט טיילן מיט די ציבור מיט די audience to conclude this פארברענגען? It's hard it's hard to summarize it all אבער איך גלייב די נקודה אויב אונז קוק מיר יעצט אין די וועלט יעדער שפירט זה בכה וזה בכה ויהי בחצי הלילה ס'איז פינסטער דאס דארף מען אונז געדענקען יא עס איז חצי הלילה אבער דאס אליין איז א סימן אז אונז זעמיר אזוי נאנט צו דעם אור הגאולה חשכת הלילה איז די שטערקסטע פאר ס'ווערט לעכטיג. דאס איז די זמן וואס יעדע איד וויל זיך שטארקן און זאגן איך גיי נישט זיצן דא ווי א ברייטע מחותן און זיין אנקומען די גאולה און איך וועל זיך מיטפרייען, no, איך דארף זיין א מיטגליד פון גאנץ כלל ישראל, איך דארף טון מיין חלק ווייל דער אייבערשטער ערווארט פון מיר און דיר און יעדער איינער פון אונז א צייט יעדער איינער דארף זיין מתניכם חגורים, שטארקן אונזער אמונה, שטארקן עס ביי זיך, שטארקן עס ביי א צווייטן, האמנתי כי אדבר, רעד דערפון, קאך זיך אין דעם, לעב עס, לעב עס פאר זיך, לעב עס אין דיין משפחה, זע אז יעדער איינער אין דיין משפחה וועט זיין גרייט פאר די גאולה, יעדער איינער שפילט א ראלע, און די message וואס איך זאג זיך דארף איך זאגן פאר יעדן קינד, יענקעלע, בערעלע, חנה'לע, רחל'ע, עטס זענטס די וואס דער אייבערשטער ערווארט, דיין next step, דיין מחשבה, דיין דיבור, דיין מעשה. ס'איז דא איין מעשה וואס וועט זיין מכריע עצמו וכל העולם כולו, און ס'וועט זיין דעם אמת'ע יצא בשלום כי בשמחה תצאו ובשלום תובלון, און צום ארויסגיין פון דעם ביטערן גלות צו די גאולה שלימה. נאך פאר פסח, ונאכל שם מן הזבחים מן הפסחים מן הפסחים מן הזבחים, על כן מזבחך לרצון בבנין בית המקדש השלישי שיבנה במהרה בימינו אמן, דורך וועם? דורך דיר, מיר און יעדער איינער פון אונז. א כשר'ן פרייליכן יום טוב און א אמת'ן זמן חירותינו לנו ולכל ישראל, אמן ואמן. אמן אמן, יישר כח, יישר כח, יישר כח הרב גינזבערג, יישר כח טאטי, anyway. יעצט גייען אונז געמאכט דא אביסל א שפיל ווי גייט לבנך. קענסט יא, I gotta do, I gotta do. אונז גייען יעצט איבערגיין צו די צו די ניגונים, א וויכטיגע חלק פון די פארברענגען איז ניגונים. אונז האבן דא אראפגעשריבן, זיי האבן דא אראפגעשריבן א נייע א שטיקל א נייע ניגון, שפאגל ניי געשריבן פאר דעם פאר דעם לכבוד דעם פארברענגען לכבוד די episode, so let's get started. מי מיו פרדו מיאש פויס יורים אביון להוישיבים נדיבים אים נדיבי עמו מושיבי עקרת הבית הם הבונים שמחו הלליקו אויפן וועג פון שול איך גיי, דעם סדר נאכט איז שוין דא. מיט שיינע קליידער און שפאגל ניי, יום טוב אין א מזל'דיגע שעה. עפעס אבער באדערט מיך, אויפן הארצן ליגט עס מיך, איך זוך אן ענטפער, איך מוז פארשטיין. איך מאך זיך היינט מלכות'דיג, איך ווייס אבער אליין ווי איך האלט. ווי פיר איך זיך היינט חירות'דיג, ווען inside בין איך טונקל און קאלט. מיין שפילאכץ היינט וואס מאכט עס אויס, יעדער ווייסט ווי איך קוק אויס. ווי קען איך אזוי צוגיין צום סדר אהיים? דעמאלטס כאפ איך זיך אז no matter ווי איך האלט, איך בין אייביג דעם אייבערשטנ'ס א קינד. אוי אוי אוי, ער האט מיך ליב אן א שיעור, ער הייבט מיך אויף און ער נעמט מיר ארום. ער זאגט קום נענטער צו מיר, איך וויל זיין מיט דיר. בני בכורי אייביג הייליג און ריין. איך זאג צוריק השם היינט ביינאכט, לאמיר שוין פייערן צוזאמען ווי איין. אוי אוי אוי, די נשמה אויף פלאמען, איך וויל מער נישט אז דיך אליין. איך קום צו דיר אהיים, לאמיר חירות'דיג זיין. קדש מיט שמחה טו איך צו דעם סדר גיין. קדש ווען דער טאטע קומט אהיים פון שול, מאכט ער שנעל קידוש. און ער זאגט קדש ורחץ כרפס יחץ מגיד רחצה מוציא מצה ומרור כורך שלחן עורך צפוי מאירך על הנצור. אוי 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 קדש ורחץ כרפס יחץ מגיד רחצו מוציא מצה ומרור כורך שלחן עורך צפוי מאירך על הנצור. אוי אוי ממצרים גאלת בני. מבית עבדים פדיתני ממצרים גאלתני מבית עבדים פדיתני ממצרים אוי ממצרים איי ממצרים גאלתני מבית עבדים פדיתני ממצרים איי ממצרים איי ממצרים גאלתני מבית עבדים פדיתני ממצרים איי ממצרים אוי ממצרים גאלתני מבית עבדים פדיתני ממצרים איי ממצרים בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים פון אלע גבולות גייטס ארויס דער אייבערשטער לייזט אונז אויס ממצרים איי ממצרים אוי פון אלע גבולות גייטס ארויס דער אייבערשטער לייזט אונז אויס ממצרים איי ממצרים פארן גלות זאגט דיינו ס'איז זמן חירותנו ממצרים איי ממצרים הגיע זמן גאולתנו ס'איז זמן חירותנו לשנה הבאה בירושלים. שכוח פאר זיך באטייליגן אין נאך א episode פון די פארברענגען פאדקעסט. די מנהג ביי דעם פארברענגען איז אז קודם וואס מען גייט ארויס, before you leave, דארף מען טון דריי זאכן. קודם כל נעמט מען אן א קבלה טובה צו זיך שטארקן אין לימוד התורה, קיום המצוות, עבודת התפילה און צוגרייטן די וועלט לקבלת פני משיח צדקינו. און נאכדעם דארף מען טון דריי זאכן. Number one, subscribe, number two, like, און number three, יענע זאך פאר די fun of it. And thank you so much. שכוח פאר זיך באטייליגן אין דעם פארברענגען, לחיים אידן לחיים ולברכה, looking forward to seeing you again next time.